Степан Павлович Ефремов нөнүөһэ түөрт оонньуулаах биэс хартыыналаах пьеса. Оонньуур дьоно Петр Николаевич сулууспалаах, Сатыров Прокопий Семенович Петр Николаевич доҕоро сулууспалаах, Саша студент, Вася агроном, Михаил Степанович кырдьаҕас пенсионер учуутал, Родион Иванович бухгалтер, Нөнүөһэ Михаил Степанович кыыһа, Вера, Люба, Нөнүөһэ доҕотторо студеннар, Маша, Родион Иванович кэргэнэ Розалия. Маннайгы уонна иккис оонньуулар Дьокуускай куоракка, үһүс уонна төрдүс оонньуулар куорат аттынааҕы совхозка буолаллар. Билигиҥҥи кэм. Билиҥҥи кэм. Маҥнайгы оонньуу. Куорат дьиэтин киэҥ аһыыр хоһо бэрээдэгэ суох буолан баран баай обстановка, көбүөрдэр, дьиэ ортотугар китайскай скатерть сабыылаах төгүрүк остуол, трюмо, радиоприемник, телевизор, телефон, чочуонай оҥоһулаах этажеркалаах тумбалар, соҕуруу дойдуга оҥоһуллубут олоппостор, көбүөр сабыылаах дьыбаан, муостаҕа көбүөр дорожкалар, түннүк аттынан түөрт кырыылаах остуол, төгүрүк остуол ортотугар вазаҕа искусственнай сибэкки букета, улахан сиэркилэлээх шифоньер, кыһын күн орто саҕана Петр Николаевич телефонунан кэпсэтэ турар. Петр Николаевич Прокопий Семенович, дьэ онон бука диэн быһа сибилигин мин квартирабар киир, сололоох буолан ыҥырар буоллаам дии. Ээ, оннук сынньана түс диэтилэр. Эһээ, эйиэхэ олус наадыйдым. Ээ, чэ, онно хойут да бараар. Ол олус тиэтэлэ суох дьыала буолбат да. Вот, молодец, спасибо, чэ, кэл, күүтэбин. Ким да суох. Нөнүөһэ хойут кэлиэ, күүтэбин. Трубканы уурар, көмөлөстөҕүнэ Проня эрэ көмөлөһүө, сүбэлиэ, саҥата суох, санаарҕаабыт киһи быһыытынан хаама сылдьар. Дьэ дьыала. Үчүгэй аҕайдык ытаччаҕа ыллардым быһыылаах, хайаан даҕаны төлөрүйдэххэ сатанар. Тохтобул. Акаары санаабар бу мааны киэргэллээх дьиэҕэ-уокка бу кырасыабай малларга дьолум баар курдук этэ. Оттон нөнүөһэм, күлбүт курдук туттар, нөнүөһэм диэхтиибин ээ, нөнүөһэни мин тапталлаах ааттаах кэргэммин тэйитээри гынным. Хайдах да киниэхэ санаам астыммат, таптал суох, кыайан аһайан. Билигин таптал даҕаны бу дьиэ-уот тээбиринэ даҕаны кэргэн олоҕо даҕаны доҕор-атас даҕаны наадата суох. Арай харчы, харчы эрэ наада, миигин харчы эрэ абырыы абырыыр буолла. Тохтобул. Аат-суол, билсии-көрсүү, күүлэйдээһин, таптаабытын сылдьар көҥүл барыта хотуллаары гынна. Суол улам кыччаан иһэр. Дьэ куһаҕан эркээйилээх суол төрдүгэр тиийэн кэллим. Билигин мин эркээйилэрим госконтроль, ревизия, прокуратура, суут уонна түмүгэ хаайыы. Тохтобул. Итиннэ тиийээри үөрэнэн үлэһит буолан абыраммыт абаккам эбит буоллаҕа дуу. Бу 200 хонук иһигэр кыайан төлөрүйэр ньыманы булбатахпына дьыала куһаҕан өттүн көрдөрөр. Тохтобул. Үчүгэйдик сылдьар эрдэхпинэ доҕор, доҕор атас элбэх буолара. Оттон билигин хайдах эрэ бары тэйэ быһыытыйаллар. Уот сиэри гыммыт дьиэтиттэн таракааннар көһөллөрүн курдук. Муннулара сыттаах. Хантан билэ охсубуттара буолла? Тохтобул. Ол эрээри Проняҕа эрэнэбин, кини биһикки өр сыл табаарыстыы этибит. Бииргэ үөскээбит дьон буоллахпыт, миммитин билсибит дьоммут. Тохтобул. Бэйэ төһө да атас-доҕор буоллар, аһылыгы сирбэт идэлээх Проня. Кухняҕа тахсар, тохтуу түһэн баран кыратык тоҥсуйаат ааны аһан Сатыырап киирэн кэлэр. Сатыырап ким да суох, тойон ыҥырар, ыалдьыт кураанах дьиэҕэ кэлэр. Маннык майгыны хайдах сыаналыахха? Дьиэ малын көрө-көрө. Бачча ыҥырбыт киһини кыратык күүтэргэ тиийиллэр. Телевизор аттыгар кэлэн баран, хайа аахха бу киһиҥ телевизор ыла охсубут, Дьэ дьиэ да дьиэ, мал бөҕө, саха оҕотугар үчүгэй олохтоох киһи буолан биэрдэ. Оо, дьэ ол эрээри үбү-аһы булар эрэстиин, мин атаһым. Күүлэй, арыгы, талбыт ас, ресторан, бу тээбирин, таҥас-сап дьиибэргиэххэ сөп, өссө даача туттар сурахтааҕа. Ол эрээри доҕорум олус сытыы хозяйственнай киһи. Кухняттан икки кыра тэриэлкэҕэ сокууска тутан Петр Николаевич киирэн истиэнэ аттыгар кыра остуолга уурталыыр. Петр Николаевич «Дорообо, Проня, кэлэ охсубуккун дуу, чэ бэрт» Сатыырап «Дорообо, Петр Николаевич». Петр Николаевич «Соҥҥун бэргэһэҕин уһул, баһаалыста манна олор» буфеттан графиннаах үрүҥ арыгыны икки үрүүмкэни таһааран сокуускатын аттыгар уурар. «Чэ, олорууй, доҕор» Сатыырап «Мин ыксыыбын, Петр Николаевич». Петр Николаевич Чэ өр тутуом суоҕа, ааһан иһэр айан дьонун курдук кыратык ону-маны баллыгыраһа таарыйа манна, манна сокуускалаан кэбиһиэх Сатыырап тас таҥаһын устан вешалкаҕа ыйаан баран олорор. Петр Николаевич үрүүмкэлэргэ арыгы кутталаан баран чэй иһэн кэбиһиэх, арыгы кэпсэтиигэ уонах буолар дииллэр. Сатыырап хоммут уоһу хоҥнорор диэтэҕиҥ дии. Петр Николаевич оннук-оннук чэй иһэн кэбиһиэх. Иһэллэр. Баһаалыста сокуускалаа. Сатыырап улахан баһыыба Петр Николаевич. Табах тардаллар, Петр Николаевич тохтуу түһэн баран, «Дьэ, Прокопий Семенович, мин эйигин бэркэ диэн эрэнэн, кырдьык саамай истиҥ доҕорум үөлээннэҕим диэн ыҥырдым. Кимиэхэ да эппэт суолбун этээри гыммытым». Сатыырап. Хата кэпсэтиигэ бу кытаанах киирии буолаарай, Петр Николаевич? Кыһалҕалаах киһиэхэ кырдьык кытаанах суолу этээри гынабын. Сатыырап. Эс бу киһи тылын көр. Оттон эн кыһалҕалаахпын дэнэр буоллаххына биһиги курдук эрэйдээхтэр хайдах сананыахпытын сөбүй? Бу үлүгэр обстановка, нөнүөһэ курдук үтүө кэргэн, үлэҕэр буоллаҕына авторитет бөҕө. Доруобуйа чааһынан эйиэхэ тэҥнэһэр киһи суох ини. Дьэ уонна итинник олоххо туох кыһалҕата сыстыбыт үһү? Итинник олоххо Петр Николаевич доҕоруом сыстан турар кыһалҕа оту-маһы кэрийбэт киһини кэрийэр диэн кырдьаҕастар этэллэрэ чахчыта чахчыта мин билэн олоробун Сатыырап мин эрэйдээх ол кыһалҕаҕа туох туһалаах буолуо диэн ыҥырдын Петр Николаевич эн эрэ абыраатаххына абырыаҥ көмөлөстөххүнэ көмөлөһүөҥ дьыала оннук буолан турар Сатыырап ол туох үлүгэрдээх моһуок дьыалата буолла киһини дэлби куттаан кэбистиҥ араас оннук дьыала буолла да истэргэ бэлэмнэниэххэ арыгы куттар бу барахсан ны түһэрэн кэбиһиэххэ буоллаа дии үрүүмкэлээх арыгыны түһэрэн кэбиһэр чэ истэбин бүтүннүү кулгаах буолан олоробун Петр Николаевич Прокопий Семенович дьэ эн мин этэрбин өйдүүрүҥ буоллар ис санааҕынан сүрэххинэн өйүүрүҥ буоллар кырдьык доҕордоохпун диэм этэ Сатыырап өйдүү сатыам Петр Николаевич оттон өйүүр туһунан кыахпыттан кыахпытын көрүнүөхпүт. Кыах баар буолан тоҕо өйүөһүөм суоҕай, Петр Николаевич. Дьэ улахан баһыыба, ити үчүгэй тылларгар. Сатыырап. Бэйи тохтуу түс, эн олус эрдэ баһыыбаҕынан ыскайданыма. Баҕар мин эйиэхэ туох да туһата суох буолан тахсыам. Петр Николаевич. Суох инньэ диэмэ, мин эйиэхэ таас курдук эрэнэбин. Дьэ бука диэн үчүгэйдик өйдөөн иһит. Сатыырап. Истэбин, истэбин. Петр Николаевич. Дьэ үчүгэйдик өйдөөн истэн баран бэйэҥ санааҕын этэргэр көрдөһөбүн. Эн билэриҥ курдук мин нөнүөһэлиин холбоспутум алта ыйтан ордон эрэр, киниэхэ эрэ үчүгэй буоллум диэн мин туохпун да харыстаабатаҕым, үппүн-аспын дьиэ тээбиринигэр тутуннум көр бу син куһаҕана суох обстановка буолбат дуо? Кинини мин олус сылайыа диэн үөрэҕиттэн тохтоппутум, эрэйэ суохтук аҕыйах сылга олор диэммин ханнык да үлэҕэ ыыппатым, Мин кинини үҥэр-сүктэр бэйэм таҥарам оҥоһуннум. Кини былыргылыы эттэххэ туос эмэгэтим буолбута. Сатыырап. Ону ол билиҥҥилии иитиллибит эдэр кыыс оҕо сөбүлүүр дуо? Петр Николаевич. Манна хайда эрэ сөбүлүүр курдук туттар этэ. Проня, мин эдэрбин, мин эрчимнээх үлэһиппин. Мин сатамньылаах киһибин, наада буоллаҕына сир да түгэҕиттэн арааһа булар киһибин. Билсии баһаам. Ама биир атах сыгынньах кыыһы аһаппат, таҥыннарбат, ииппэт буолуом дуо? Тоҕо мин эдэр сааспар бэйэм олохпун таптыырбын оҥостуом суоҕай? Кыах баар буолтун кэннэ, Сатыырап. Арай кини эн таптыыргын таптаабат буоллун, арай кини бэйэтэ эмиэ эйигиннээҕэр туспа майгылаах, үгэстээх, быһыылаах буоллун оччоҕо, Петр Николаевич. Кини миигин таптыыр буолан тоҕо утарылаһыах тустааҕый ээ? Мин ону барытын кини эрэ иннэ диэммин оҥорбутум, Сатыырап. Дьэ эмиэ муода тойуктаах киһи буоллуҥ. Мин нөнүөһэ буолларбын төһө да солкоҕо сукунаҕа сууланнарбын сууланнарбын итинник олоҕу сөбүлүө суох этим Петр Николаевич ол тоҕо Сатыырап дьэ эн үчүгэйи оҥордум диигин дии эн кини үөрэнэр үөрэҕин быһан кээстиҥ үлэлэппэккин ол аата кини сайдар суолларын барытын боппуккун санаан көр эрэ сайдыылаах аныгы олох быһыытын-майгытын билбэт билбит киһи онно тулуйан олоруо дуо суох эн кинини бэйэҥ этэриҥ курдук эмэгэт оҥостон дьиэ эрэ киэргэлэ гынаары гынар эбиккин бу маллар курдук үчүгэй эйигин саататар мал буолар дуо Эн күн аайы сэттэлии чаас баран үлэҕэр сүтэн хаалыҥ. Ол бириэмэҕэ кини тугу гынар? Маннык бэйэлээҕим, тапталлааҕым баара диэн күнү быһа ахта олоруо дуо эйигин? Ким билэр төһө да бэрт буолларгын бука оннук ахтыы сылаалаах буолуо эбээт. Петр Николаевич, бэйи эн тохтуу түс уонна этээр Мин ситэри кэпсиим эбээт. Дьэ мин санаам курдук биһиги муҥутаан биир ый дуу, балтараа ый дуу олордубут онно айыыны кистиэххэ атамма кырдьык үчүгэйдик олордубут. Онтон кыра кыҥкый-хаҥкый буолан бардыбыт, нөнүөһэ туой эн миигин дьиэ эрэ үлэһит оҥордуҥ, ханна да миигин кытта сылдьыбат буоллуҥ диэн тыла элбээн барда. Маҥнайгы утаа мин кинини уоскутаары араас тэ тээбирини, малы ылаһатаатым кини санаата син биир табыллыбат. Онтон мин улам улам киниттэн тэйэн бардым. Били мин санаабыт, оҥоро сатаабыт ырай олохпун улам уларытан, аат олоҕо буолан олоробут билигин. Кэнники өйдөөн көрдөххө иккиэн да бэйэ-бэйэбит бэйэбитин өйдөспөт дьон холбоһон иккиэн эрэйгэ бардыбыт быһыылаах. Сатыырап. Өйдөөтүм Петр Николаевич, эн кэргэҥҥинэн табыллыбатаххын, онон кэргэҥҥин хайдах араарар туһунан эйиэхэ мин сүбэм наада буоллаҕа дии. Петр Николаевич, дьэ, мин өйдөөх табаарыһым кыайан таайбатыҥ. Ити кыһалҕам киэнэ кутуруга мин эйиэхэ ити дьыала баһа хайдах саллайан тахсыбытын кэпсиэм. Сатыырап. Көрдөһөбүн, мин ыксыыбын ээ. Онон судургутук кэпсээ. Петр Николаевич. Өр буолуо суоҕа. Дьэ, онон нөнүөһэ биһикки бэйэ-бэйэбитин өйдөспөккө тэйсэн бардыбыт. Мин этэрбин, Проня ити туһунан мин үөлээннээҕим диэн бииргэ үөскээбиппит диэн сэһэргиибин. Эйигин олус итэҕэйэрим, эрэнэрим бэрт буолан Сатыырап. Ити тылгар улахан баһыыба. Петр Николаевич. Эппитим курдук мин эдэрбин, эмиэ ол-бу компанияларга сылдьыһар буолан бардым. Миигин биир олус бэртээхэй эдэркээн диэн дьахтары кытта билсиһиннэрдилэр. Хайдах мин хараҕым урут сабыллыбыта буолла, кини бэйэлээҕи билбэккэ-көрбөккө. Чэ, ол дьахтары көрдүм да, букатын холорук ортотугар түбэспит киһи курдук буоллум. Мин өйбүн-санаабын ииртэ. Хайдах да мин ол дьахтара суох тыыннаах сылдьарбын билбэккэ бардым. Дьахтарым да мин санаам хоту олус сыстаҥ, эйэҕэс, эмиэ бэйэм курдук көрү-нары олус таптыыр киһи буолан биэрдэ. Ый да буолбата быһыылаах, билистибит, таптастыбыт, дьэ дьолбун буллум диэммин кэнэҕэски кэскилбин да умнан кээстим, үлэм да мөлтөөн барда, үп да кытаатта. Сатыырап түмүгэ Петр Николаевич түмүгэ госконтроль ревизия Сатыырап ревизия түмүгэ растрата Петр Николаевич оннук буоларыгар тиийдэ эбээт Сатыырап элбэх дуу Петр Николаевич билиҥҥи быһыыбынан мин бэйэм соҕотоҕун кыайан төлөөбөт үбүм онон Петр Николаевич бу өлөр-хаалар күммэр доҕорум быһыытынан өйөө көмөлөс сүбэлээ Сатыырап. Оттон эн бэйэм ботуччу хамнастаах киһи буолуохтаах этиҥ ээ, Петр Николаевич. Бэйэм да бэркиһээн кээстим, итиччэ элбэх үбү хайдах суох гыммытым буолла. Сатыырап. Ол нөнүөһэ оннук үлүгэр харчыны ыскайдыыр оҕо буола охсубута дуо? Петр Николаевич. Сымайалыахха атаммат нөнүөһэ харчыны онно-манна ыскайдаабат дьахтар. Сатыырап. Оччоҕо, Петр Николаевич, ол саҥа билсибит дьахтарбар Розалияҕа баһаам элбэх харчыны тутуннум. Сатыырап. Дьэ ыарахан таптал эбит. Петр Николаевич, Прокопий Семенович, дьэ ол буолар буолтун кэннэ хайыамый, чэ мин барытын эттим, дьэ уонна хайдах буолабын? Ханна барабын? Эрэнэрим эрэ эн, эн хааллыҥ, көмөлөс, Сатыырап. Итинник моһуок дьыалаҕа мин тугунан көмөлөһөрбүн сатаан өйдөөбөккө олоробун. Петр Николаевич, эн умнуо суох тустаах этиҥ, мин эн кыһалҕалаах күҥҥэр ону-маны ымпыктаабакка-дьымпыктаабакка эрэ көмөлөспүттээхпин, онон мин саныыбын мүччүргэннээх күннэргэ хардарыта көмөлөһөргө сөптөөх суол буолуо диэн Сатыырап. Эн этэриҥ сөбүнэн сөп буолан баран, мин эйиэхэ көмөлөһөр туох кыахтаах буолуомуй, Петр Николаевич? Баарын билэн этэбин. Маҥнайгы көмөҥ аҕыйах хонукка харчыта уларса түс, мин хаайыга эрэ киирбэтэрбин булан-талан төлүөм. Уонна эн биһиги министрбитин үчүгэйдик билсэр сурахтааҕыҥ, онно баран мин дьыалабын сымнатарыгар этэн көрүөҥ этэ. Өйбүн буллахпына мин сотору алҕаспын сатаан булан көннөрүөм. Сатыырап турар. Дьэ, Петр Николаевич, эн этэриҥ этэҕин буолан баран Мин дьыала көнөтүн таптыыбын. Маҥнайгытынан мин эйиэхэ үбүлүүр кыаҕым суох, эйиэнэ итэҕэһиҥ элбэх быһыылаах, оттон мин сааһым тухары ууруу харчы диэни билбэтэх киһибин. Иккиһинэн, мин бэйэм сирэйбин-харахпын сиргэ-буорга анньа сылдьар киһи ол миниистирдэри кытта тэҥҥэ хардыылаһар кыах суох, хата хайдах эрэ мин баарбын билбэтэллэр диэбит курдук кирийэ сылдьар киһибин. Арай биир суолу сүбэлиэм этэ. Петр Николаевич, ол тугу? Сатыырап харчы баар эн кынныгар Михаил Степанович оҕонньорго кини кэргэнэ суох, арыгыһыта суох биир уоллаах уонна ити нөнүөһэтэ. Ол киниттэн үп-ас сиэспэт дьон. Нөнүөһэтэ кини киэнэ тыына, онон нөнүөһэҕэ хайаан даҕаны харчытын туран биэриэҕэ. Петр Николаевич санаарҕаабыт киһи быһыытынан умса туттан олорон тугун сүрэй сүбэлээтэҕин, нөнүөһэ аҕалбыт харчыта бүппүтэ, Хайа уонна бу да бу олордорбун суобас диэн эмиэ баар дии. Ол кэргэним ааттаах киһи атын дьахтарга иирбиппэр үбүлүү олорор сүрэ бэрт буолаарай? Сатыырап кытаанахтык уонна үөннээхтик. Оттон судаарыстыба үбүн ыларга эн суобаһыҥ ханна баартай? Петр Николаевич ыстанан турар. Тугу-тугу диигин доҕор, эрэллээх доҕорум көмөҥ диэн ити дуу? Сатыырап тугу кыайарбынан, ол өлөөрү сытар оҕонньор үбүн син буорга бэйэтин кытта илдьэ барыа суоҕа, уолугар дуу, кыыһыгар дуу хаалыа буоллаҕа дии. Онон туһанар тоҕо сатаммат, Петр Николаевич. Ол оҕонньор хааллын, оттон эн бэйэҥ, бэйэҥ көмөҥ диибин дии, ыган кэлэр Сатыырап кэннинэн тэ. Эттим, кыайан көмөлөспөппүн диэн. Петр Николаевич куһаҕаннык күлэр. Оччоҕо эн миигин хаайыыга киллэрэҕин, Сатыырап. Ол хаайыы суолун бэйэм булбуккун. Ону мин хайыам этэй? Петр Николаевич, бэстилиэннэй тылыҥ, Сатыырап. Дьэ уонна атыны кыайан булан эппэппин, арай хаайыга киирдэххинэ передача оҥоруом, Петр Николаевич. Дьөксө күлэҕин, оттон мин эйигин хаайыттан быыһаабыппын санаабаккын. Сатыырап. Суох, күлбэппин, оччотооҕуга эн да көмөҥ биричиинэлээх эбитэ буолуо. Петр Николаевич. Холобура, Сатыырап. Эн бэйэҥ бэркэ өйдүүгүн уонна тоҕо ыйытаҕын, Петр Николаевич. Суох, тугу да өйдөөбөппүн. Сатыырап. Онно мин хаайыга киирдэрбин да эн да батыһыаҥ этэ миигин, бэйэҕин харыстаан көмөлөспүт. көмөлөспүтүҥ. Оччотооҕуга эн кыахтаах этиҥ. Ону мин өйдөөбөт үһүбүн дуо? Оттон билигин буоллаҕына, оттон билигин буоллаҕына улаханнык абыраабыт киһи курдук туттан тураҕын, Петр Николаевич. Эн итинник эбиккин ээ. Оо, дьиккэ эрэ эбиккин, сатыырап баһыыба. Петр Николаевич, чэ, күлэн ньамахтана турума киэр бар икки харахпар көстүмэ сатыырап. Эн да тойон бөҕө эбиккин, ыҥыран-ыҥыран киллэрэр аны үүрэн эрэр дии. Ааны тоҥсуйалла Петр Николаевич Сатыырапка ыган кэлэр. Чэ бар диэтим. Эн кимҥин биллим. Эн да көмөтө суох хайдах эмэ олоруом. Сатыырап таҥна-таҥна бэйэ ыксаама, саатар таҥныым. Розалия ааны быган баран «Можно?» киирэн кэлэр. «Ой, не могу, хайа бу туох буоллугут? Ой, не могу, сырайдара кытаран хаалтар иккиэн бөтүүк курдуктар». Сатыырап «Извини гын, барышня, биһиги бөтүктэр буолбатахпыт, сырайым миэнэ мэлдьи кыһыл буолааччы, эн Розалияҕын ээ?» Үчүгэй, үчүгэй, Петр Николаевичка маннык кэрэ кыыска элбэх харчы наада. Мин сүбэбин ылын, бырастыы гыныҥ уонна быраһаайдарыҥ тахсан барар. Розалия, бу аата тугуй? Эн кыыһырбыккын? Ой, не могу. Петр Николаевич, суох-суох, Розалия, ити биһиги таах мөккүстүбүт эрэ. Розалия, ах, Петенька, мин универмагка сырыттым. Ой, да, үчүгэй да үчүгэй кружевной платье тахсыбыт хараҕым быһа симэр. Умопомрачительно. Эх, миленький мой, эн миэхэ подарок оҥоруох буолтуҥ даа? Уонна ол платьеҕа сөптөөх туфля тахсыбыт, очаровательно. Эн бүгүн ылыаҥ, а? А не то бүтэрэн кээһиэхтэрэ. Ой, не могу, хайда мин оннуга суох сылдьыамый? Это ведь очень модно, да, Петя, эн ылыаҥ? Петр Николаевич, харчы наада, Розалия. Фи, эмиэ харчы. Оттон бэйэҕэр суох буоллаҕына тэрилтэҕиттэн баран ыл эбээт. Мин саҥа платьета суох сылдьыам дуо? Петр Николаевич, Розалия эн өйдөөн иһит эрэ. Розалия, мин тугу да өйдөөбөппүн. Хайдах мин саҥа платьета суох сылдьыамый? Олоро түһэр ытаарыгына. Ой, не могу. Петр Николаевич, Розалия, эн миигин таптыыр буоллаххына өйдөөн иһит. Мин эйигин манна улахан наада буолан ыҥырбытым. Эн манна букатын өр буолума. Сибилигин кэргэним кэлиэ, сэрэниэххэ наада, алдьархай буолуо. Розалия туракка. Ой, да! Кини бара илик дуо, Петр Николаевич? Эн мин тылбын иһит эрэ. Мин бүгүн харчы булан, хайаан даҕаны ол платины туфляны атыылаһан биэриэм. Розалия. Ой, да, тугун үчүгэйэ, Петенька, Петр Николаевич уураан ылар. Петр Николаевич туой түннүгү көрөр. Уонна уонна киэһэ көрсүөхпүт, Розалия. Онно эн платьены аҕалыаҥ, Петр Николаевич. Болдьархайынан үөһэ кэллэ хайдах буолабыт улахан ыксабыл Розалия соруйан эн миигин ойоххо көрдөрөөр ыҥырбытыҥ да ой да ханна барабын хайдах буолабын ой да бу сааты болдьархайым Петр Николаевич ыл киир бу гардеробка итинник таҥас кэннигэр тур мин кинини сибилигин ханна эмэ атаарыам чэ түргэнник Розалия ой да гардероб иһэ киирэр ону Петр Николаевич сэгэччи сабан баран ыксаабыт киһи быһыытынан хаамыталыыр Петр Николаевич Болчархайа, хайдах буолабын гардероб ааныгар тиийэн Розалия доҕорум оҕотоо мин хайдах да буолларбын кыһанаайаҕын мин эйигин эрэ таптыыбын тэйэр бэйэтигэр удьа барыта табыллыбат буолан барда нөнүөһэ авоськаҕа ас тутуурдаах киирэн кэлэн аһын остуолга ууран баран сыгынньахтанаары гынан эрдэҕинэ нөнүөһэ тохтоо сыгынньахтаныма кэпсэтиэх улахан наада баар нөнүөһэ ол тугу кэпсэтэбит биһиги кэпсэтэн бүтэн турабыт буолбат дуо Петр Николаевич олор нөнүөһэ мин тылбын иһит нөнүөһэ ол туох үлүгэрэй бэйэ саатар Соммун устуом. Сонун устан гардероб диэки бараары гыммытын Петр Николаевич хаба тардан ылан олоппоско быраҕар. Петр Николаевич, нөнүһэ баһаалыста олор, олус сиэтэллээх кэпсэтии санныттан ылан олоппоско олордо. Нөнүһэ кэпсэтэн да диэн син биир бэйэ-бэйэбитин өйдөспөт буолан баран. Петр Николаевич, өйдөһүөхпүт. Мин эйиэхэ улахан буруйдаахпын. Билинэбин. Аны эн тускар букатын атын киһи буолуом. Нөнүһэ, мин эйигин буруйдааххын диэн диирикпин. Бэйэҥ таптыыргынан сылдьаан буолбат дуо, Петр Николаевич? Билинэбин, бу кэнники бириэмэ кырдьык олус судураайданным. Быһыыбын-таһаабын уларыттахпына эрэ сатаныыһыкпын. Үлэбэр эмиэ улахан алҕастар тахсан үүрүллэр кэмим буолаары гынна. Нөнүөһэ, эн эрэ абыраатаххына абырыыр буолан тураҕын, нөнүөһэ. Мин ол эн олоххун алдьаппыт, дьолгун быспыт киһи курдук этим дии уонна хайдах мин аны абырыыр буоллум Петр Николаевич ол сыыһабын барытын билинэбин тэрилтэбэр улахан куһаҕан быһыы таҕыста нөнүһэ эн хаһан да эппэт этиҥ тугу гынаргын ханна сылдьаргын ол эн тэрилтэр туох айылаах буолтун мин тугун билиэхпиний билигин билиэхпин да баҕарбаппын Петр Николаевич инньэ диэмээри нөнүөһэ иһит уонна көмөлөс мин тэрилтэбэр улахан итэҕэстэнним билигин ревизия бара турар күн сарсын ол сууманан угумуум да иэдээн нөнүөһэ Туох, туох диигин, ол мин үлэлээбэккэ олорон хантан харчыны булуохпунуй? Оттон мин аҕалбыт харчыбын эн бэйэҥ бүтэрбитиҥ буолбат дуо, Петр Николаевич? Нөнүөһэ, ол харчыны эн олох, олоххун кырасыабай оҥороору, бу дьиэ-уот тээбиринэ оҥороору тутуннахпыт дии, нөнүөһэ. Киһи күлэр даҕаны. Мин олохпун үчүгэй оҥороору, миэхэ эн көбүөрдэриҥ, эн обстановка наадата суох. Миэхэ киһилии сыһыаннаһыы, миэхэ ыраас таптал наада этэ. Онтуката суох туох дьоллоох олоҕо баар буолуой? Петр Николаевич, мин билэбин, мин итэҕэспин сабар эн элбэх харчыны буларгын. Эбэтэр субу көрөн олорон хаайыттан быыһыыр кыахтаах буолан баран хаайыга ыытаҕын дуу, Нөнүөһэ. Оччо элбэх харчыны мин ханна уура сытарбын биллиҥ? Петр Николаевич, билэн этэбин, Нөнүөһэ. Оччо хаччы миэхэ суох. Петр Николаевич нөнүөһэ иннигэр тобуктуур нөнүөһэ, доҕорум оҕото хаһан эрэ таптыыр этим буолбат дуо? Көрдөһөбүн миигин быыһаа, харчы эн аҕаҕар баар. Онтон көрдөө, эйиэхэ биэриэ. Мин сүһүөхпэр эрэ турдарбын бэрт сотору төннөрүөм. Нөнүөһэ ыстанан турар сиргэммиттии Петр Николаевичтан тэйэр. Туу-туу саҥараҕын сыыһа иһиттим дуу? Ол мин өлөөрү сытар аҕабыттан харчы көрдүөх тустаахпын. Бэйэ эн туох сүрэхтээх, туох суобастаах киһигин ээ? Олус ынырыккын. Хайдах мин хараҕым сабыллыбыт муҥа бэрдэй маннык чиччиги көрбөтөх. Суох, суох, тэй, тэй, төрүт чугаһаама. Син биир мин хаһан даҕаны, хаһан даҕаны өлөөрү сытар аҕабыттан ханнык эрэ растратчик иннигэр харчылаах да буоллар көрдүөм суоҕа. Петр Николаевич, ханнык эрэ киһи, растратчик, ити тиһэх тылларыҥ дуо? Ыган кэлэр нөнүһэ. Суох, эн чахчы кимҥин дьэ көрдүм. Дьэ көрдөрдүҥ, урут ыраас сүрэхтээх, олох киэнин үчүгэйин эрэ билэр, олох ымпыгын-чымпыгын ситэ өйдөөбөт акаары кыыс хараҕын дьэ арыйдыҥ. Эн ыраас таптал оннугар дьоллоох аныгылыы олох оннугар дьэбэрэҕэр баттаары гыммытыҥ табыллыбата. Аны мин эйиэхэ кэргэн аатын сүгүөм суоҕа. Олор, бэйэҥ таптыыр олоххунан, мин эйиэхэ мэһэй буолбаппын. Сонун кэтэр гардеробка барар. Петр Николаевич нөнүөһэни харатыттан харбаан «Тохтоо!» нөнүөһэ илиититтэн илиитин төлө тардан ылар «Таарыйыма миигин!» Петр Николаевич «Тохтоо диэтим, мин эйигин эйиэхэ сидьиҥмин биллэрим» нөнүөһэ «Куттаама, аны мин куттанарбыттан аастым. Дьолбун, үөрүүбүн, олохпун бадарааҥҥа тэпсэн баран аны өссө тугу гынаары гынаҕын? Платьебын ылан баран барыам, манна биир да мүнүүтэ хаалыам суоҕа». Гардероб аанын аһар, Петр Николаевич сирэйин саптан баран олоппоско лаххын олоро түһэр. Розалия «Ой, не могу, өллүм, өллүм» гардеробтан ыстанан тахсан дьыбааҥҥа сирэйин саптан умса түһэн сытар нөнүөһэ Ой да, гардеробтан төттөрү ыстанар. Бу тугуй ээ? Туох алдьархайай? Күрүлүүр күнүс гардеробка дьахтар? Тохтобул. Нөнүөһэ Розалия чугаһаан Розалияны дулу. Эчимэ анытын, уоруйах буолуон сатаммат оччоҕо. Эн кимҥиний? Тоҕо гардеробка састыҥ? Розалия Ой, ой, тыытыма, Петенька! Нөнүөһэ Өссө Петенькалаах Петр Николаевичка. Петр Николаевич, дьэ, улахан баһыыба. Оо, аны бу аат дьиэтигэр төннүбэтэрбин тахсан истэҕинэ Розалия. О, Петенька, мин уҥаары гынным, ой, не могу. Петр Николаевич ыстанан турар ааҥҥа бүөлүү турар. Нөнүөһэ, эн ханна бардыҥ? Син биир ыытыам суоҕа, Нөнүөһэ. Тоҕо эн миигин ыыппаккын? Розалияны ыйар. Ити олорор буолбат дуо? Ыыт диибин, Петр Николаевич. Мин көрдөһүүбүн ылына илик гына ыытыам суоҕа, нөнүһэ. Өйдөө, өлүөм да буоллар, ылыныам суоҕа. Петр Николаевич илиитин халбарытан баран аанын аһан тахсан истэҕин Петр Николаевич. Син биир мин эйиэхэ тиийиэм, нөнүһэ эргиллэн баран. Мин боруокпун атыллыаҥ суоҕа. Ааны сабан баран, хаал, баран хаалар. Быыс Иккис оонньуу, маҥнайгы хартыына. Куорат дьиэтэ кыра хос уҥа диэки Михаил Степанович утуйар хоһун аана көстөр, хос ортотугар аһыыр төгүрүк остуол, буфет, истиэнэҕэ сиэркилэ, Ленин портрета, хаҥас диэки түннүк, дьыбаан, этажеркалаах туумба, этажеркаҕа кинигэлэр, кыһын, күн орто ааһан эрэр, киирэр аан аһыллар, нөнүөһэ, саараан ааны быган баран кэннигэр турар Вераҕа нөнүөһэ Вера хайа сырайбынан мин аҕабар киириэмий ээ Вера хайдах буоллун нөнүөһэ төрөөбүт таптыыр аҕаҕыттан куттанаҕын дуо нөнүөһэ саатабын Вера аҕаҕыттан дуо саатыма эн туох да куһаҕаны оҥоро иликкин иккиэн киирэллэр нөнүөһэ аҕатын хоһун өҥөйөн көрөн баран нөнүөһэ аҕам эрэйдээх утуйа сытар Вералыын иккиэн кэккэлэһэн дьыбааҥҥа олороллор доҕорум Вера олох диэн кытаанах да буолар эбит кытаанах да суол буолар эбит. Дьэ уонна мин хайдах буолабын ээ? Вера, нөнүө эһээ эн букатын санааҕын түһэримэ. Дьон итиннээҕэр буолуох кытаанах суолу көрсөллөр да тулуйаллар. Син уонна олоххо дьолу булаллар буолбат дуо? Нөнүөһэ. Суох доҕорум оҕото мин эрэлим, мин тапталым субу курдук мэлийбит алдьархайа бэрт. Хайдах да кыайан тулуйуо суохпун, Вера. Уоскуй доҕорум, нөнүөһэ. Ыл бэйэҥ да сыаналаан көр эрэ, олоххо саҥа киирэн, олох олороору, дьол булунаары гынан эрдэхпитинэ итинник алдьархайга түбэһэрим үлүгэрэ бэрт. Итиччэ үлүгэр сүрэхпинэн-быарбынан таптаабыт, итиччэ улаханнык эрэммит киһим субу кэбилээбитэ мин тапталбын, мин эрэлбин сиргэ-буорга тэпсибитэ бэрт буолбат дуо? Суо, мин субу да олорон бу туох үлүгэргэ түбэспиппин итэҕэйбэппин, Вера. Эн кыыһырыма. Мин судургутук этиим, Петр Николаевич улаханнык буорту булбут киһи. Дьон-сэргэ кини туһунан бэрт куһаҕаннык саҥараллар. Нөнүөһэ. Аҕам тылын истибэтэҕим, күүспүнэн барбытым ытыыр. Вера, ытаама. Аны харах уута көмөлөһүө суоҕа. Ол Петр Николаевич бэйэтин олус улаханнык сананар. Быһыыта кини санаатыгар ханнык да кыыһы дуу, дьахтары дуу бэйэтигэр баҕардар хананнын да. Бары өйдөрө-санаалара киниттэн арахсыа суохтаах курдук. Онон ол чараас итэҕэйимтиэ сүрэхтээхтэри булан кинилэргэ ынах тыла үөн курдук эриллэн, кинилэр ыраас тапталларын үтүө нарын санааларын уулаан баран быраҕан кэбиһэр. Ол кэнниттэн туох да буоллун, кини эргиллибэт, кыһаммат. Ама онтон ордук ньэгэй, чиччик киһи баар буолуо дуо биһиги үйэбитигэр киниттэн сиргэниэххэ кэлэйиэххэ наада. Ол иһин кытаанах санааны ылын, киһи буол, Биһиги үйэбитигэр итинник сидьиҥнэртэн олоҕу алдьатар табыллыбат, төттөрүтүн кинилэри кытта эргэ олох тобохторун кытта уоттаах охсуһууну ыытыахха наада нөнүөһэ. Вера, мин саамай истиҥ доҕоруом, дьэ тиэтэрин этэҕин буолан баран эн мин хомойбут хомойуубун бэйэн эккинэн-хааҥҥынан билэр иккин билээйэҕин даҕаны. Бу аҕыйах ыйдааҕыта мин санаа сананар этим үөрэхтэнэн, сайдан баран бэйэм советскай норуоппар коммунизмы тутааччыларга туох эмэ көмөнү биэриэм диэн, кинилэри кытта дьоллоох олоххо тиийиэм диэн. Онтукам ханнаный? Хата ол оннугар өлөөрү сытар таптыыр аҕабын уоскутан атаарар оннугар санаатын, өйүн ордук мунчаардыыһыбын. Бу дойдуга саамай таптыыр киһим санаата хараастан эрэммит оҕотуттан хоргутан курутуйан өлөрүн саҕа куһаҕан ама туох баара буолуой? Вера, уоскуй диибин эбээт. Буолар буолтун кэннэ хайыаҥый, нөнүөһэ. Вера, дьэ мин иннибэр туох үчүгэй сандаарар баарый, арай хара эрэ былыт сабардаан турар буолбат дуо? Туох перспективалаахпыный, сотору оҕолонуом, ол чиччик оҕотун таптыам дуо? Вера, тугу тугу тыллаҕын? Ол төрүү илик оҕо тугун буруйа? Ол эн оҕоҥ. Кини оҕото буолбатах нөнүһэ. Ыл эн өйдөө эрэ, дьэ мин билигин аны туох үчүгэй олоҕу олоруомуй. Аҕам ити сытар бэйэм эрбиттэн арахсан манна ыалдьа сытар аҕабар кэллим. Аҥардас кыһыл оҕолоох дьахтар буоламмын куттанарым баар бука сотору оҕобунаан иккиэйэҕин хаалыахпыт. Оччоҕо Вера. Оттон коллективыҥ, оттон доҕотторуҥ ама кыһалҕалаах олоххо көмөлөһүөхтэрэ суоҕа дуо? Михаил Степанович ис хостон тахсан аантан өйөнөн истэн турар нөнүөһэ билбэппин уонна туох үтүөнү оҥордум диэммин мин коллективка даҕаны доҕотторбор даҕаны соҥнуохпунуй хайдах мантан антах киһи сүөһү буолуох бэйэм буолла оо сорум эбит Михаил Степанович титирэстии титирэстии кыргыттар диэки кэлэр Михаил Степанович хайа тоойуом нөнүөһэ итиччэ үлүгэр туол дьархайга түбэстиҥ кыргыттар соһуйан ойон туран Михаил Степанович иккилититтэн өйөөн олоппоско олордоллор нөнүөһэ тобуктаан аҕатын түһэҕэр умса түһэн баран ытыы-ытыы Нөнүөһэ, аҕаа, эн барытын иһиттиҥ дуо? Михаил Степанович иһиттим дуу, истибэтим дуу? Нөнүөһэ, аҕаа, мин эн иннигэр улахан буруйдаахпын бырастыы гын ытыыр. Михаил Степанович, оҕом сыыскаана, эн мин иннибэр туох буруйдаах буолуохтааххыный? Нөнүөһэ, аҕаа, эн кырдьар сааскар ыалдьар бириэмэҕэр көмөлөһөрүм, көрөрүм, харайым оннугар бэйэм туох да буоларбын билбэккэ эн иннигэр бу айылаах буола сытабын буолбат дуо? Михаил Степанович, эн миэхэ туох да буруйу оҥорбуккун билбэтим. Уоскуй, олор туох буоллугут үчүгэйдик кэпсээ. Вера, нөнүөһэ тур уоскуй, аҕаҕын кытта үчүгэйдик кэпсэт, кэпсээн биэр, тугу да кистээмэ. Чэ, эһиги бэйэҕит кэпсэтиҥ, мин барыам, сөп дуо? Нөнүөһэ, Вера, доҕорум оҕото барыма да, сололоох буоллаххына иһит, олор, Михаил Степанович. Вера, эн барыма, эн мэһэйдээбэккин нөнүөһэҕэ. Чэ, тур олорон эрэ кэпсээ, нөнүөһэ. Суох аҕаа, туруом суоҕа, эн түһэҕиҥ миигин уоскутар күүс санааны киллэрэр. Михаил Степанович нөнүөһэ баттаҕын имэрийэр. Оо, көмүһүм оҕотун даа, кэпсээ. Кэпсээтэххинэ тыыныҥ таҕыстаҕына уоскуйуоҥ, нөнүөһэ. Аҕаа, эн манна олорон тулуйан истиэҥ дуо, ороҥҥор киирэн сыппаккын ээ, Вера. Михаил Степанович сылайыаҥ, бэргиэҥ, ороҥҥо сытан эрэн иһит. Мин киирэн ороҥҥун көбүтэн биэриэм. Михаил Степанович, суох оҕолор эһиги түбүгүрүмэҥ. Мин үчүгэйбин, сытан-сытан лааҕы буолан хааллым. Хайда эрэ дьэгдьийбит курдукпун. Нөнүөһэ. Аҕаа, куһаҕан акаары кыыскын бырастыыгын долгуйума, доруобуйаҕар куһаҕан буолуо Михаил Степанович. Ол мин доруобуйам диэн эн кэскилиҥ буоллаҕа дии Нөнүөһэ. Аны кэлин мин туох кэскиллээх, туох үчүгэй төлкөлөөх буолуомуй Михаил Степанович. Оо, инньэ эрэ диэмэ. Саҥа үүнэр эрэ сибэкки буоллаҕын дии, кэпсээ тоойуом, ол киһигинээн туох буоллугут дуу тугуй? Нөнүөһэ. Аҕаа, мин эрбиттэн букатын арахсан кэллим, Михаил Степанович. Арахсан да, ол тоҕо? Нөнүөһэ. Кини кыыл, киһи буолбатах, Михаил Степанович. Кырбаата дуо? Нөнүөһэ. Суох. Мин киниэхэ кырбатыам да суоҕа, Михаил Степанович. Үөхтээ, бэйэтигэр тэҥнээбэтэ, баҕар кыраттан боруоктаһан баран иирсибиккит буолуо. Нөнүөһэ. Улахан иирсээн суох ол да буоллар, аны кини биһикки бииргэ сатаан олорбот буоллубут, Михаил Степанович. Тоойуом, эдэр буолаҥҥын уолҕамчы санааланан арахсаһатыырыҥ буолаарай, сыыһа буоллаҕына олоххун алдьат тыаҥ, бачча эдэр сааска эрэ эрэйи көрүөҥ, оҕом эрэйдээх. Мин эн олоххор аны аргыс буолар кэмим кылгаата быһыылаах, сатанар буолан ол киһигин кытта арахсыбатаххына үчүгэй буолуо этэ. Эн бэйэҥ баҕа өттүгүнэн кинини булбутуҥ, соторута, соторута бэрт буолбат дуо, сибилигин олоххут алдьана охсоро. Дуумайданан көр, чыычаам оҕото олоҕуҥ сатамматаҕына, дириҥээн истэҕинэ бэйэҕэр куһаҕан буолаарай. Нөнүөһэ, уоҕаа миин истиий. Мин кырдьык бэйэм дьулуһан туран ити киһиэхэ эргэ тахсыбытым. Олус таптыыр, олус эрэнэр этим. Бэйэм да билбэппин кини тугунан миигин абылаабыта буоллаҕа. Кини билигин бэйэтэ атын дьахтардаах. Кини миигин мэлдьи албынныы сылдьыбыт эбит. Кини киһи буолбатах, буор албын түөкүн. Хайдах мин билигин кинини кытта олоруомуй? Суох, суох, ол кэриэтин өлүөм. Михаил Степанович, бэйи уоскуй, тохтоо, ол кини атын дьахтары булбутун хантан биллиҥ? Анал хас буолаарай, баҕар дьон хобо буолуо. Нөнүөһэ, аҕаа, мин илэ харахпынан көрдүм, кини ол дьахтарын дьиэтигэр аҕалан баран миигиттэн кистээн гардероб иһигэр укпутун тутан ыллым. Михаил Степанович, оо, үлүгэр эбит, нөҥүө, нөнүөһэ. Кини тар албына күн аайы көстөн иһэр мин эйиттэн ылбыт харчыбынан олоххун оҥоробут дии-дии дэлби туттан кээстэ ол үрдүнэн тэрилтэбитигэр быһыыта улахан растрата оҥорон баран онтукайын сабынаары миигин аҕаҕыттан харчыта көрдөө дии-дии ыгар суох суох мин кинини кытта аны хайдах да сатаан олорбоппун хараҕым аһылынна урут тугу да өйдөөбөт эрдэхпинэ киһи сэриэх да суолун билбэккэ сылдьыбыт эбиппин аҕаа кини үбүн-аһын ханна туттарыгар кыһаммат этим кини кэнники бириэмэҕэ туой Киэһэ аайы хойутаан кэлэрэ, кини ханна сылдьарын, тугу гынарын букатын эппэт этэ. Мин да кыһаммат этим, ол курдук кинини итэҕэйэр этим. Аҕаа, аны мин киниэхэ төннүөм суоҕа. Михаил Степанович саҥата суох олорбохтуур. Оо дьэ, сатаммата олох буолбут. Көрөр хараҕым, истэр кулгааҕым, өйүм-мэйим ханна барбыта буолуой? Оннук албыны, хара түгүнү хайда билбэтэҕим буолуой? Оо, алдьархай да буолар эбит. Оҕом сыыскааным бу айылаахха тиэртэҕим. Оҕобун атаҕастаабыт, оҕобун сордообут чиччиги кыайан ситиһэр кыахтаах буоллаҕым дуу? Бу дьоллоох, соргулаах олохпут ортотугар мин соҕотох оҕобун буор сырайдаабыт түөкүнү оттон тугу гынан ситиһиэм баарай? Нөнүөһэ аҕаа уоскуй, эн төрүт буруйуҥ суох, мин баарбын буруйдаах, эйиэхэ кыһалҕаны аҕалааччы, Вера. Эһиги олус долгуйумаҥ, кини итинник олоҕунан өр барыа суоҕа, киниттэн да кытаанах ирдэбил буолуо. Хата бэйэҕит олоххут туһунан кэпсэтиҥ. Нөнүөһэ Вера аны миэхэ туох олох баар буолуой? Михаил Степанович, чыычааҕым, санааҕын түһэримэ, доҕоруҥ Вера сөпкө этэр. Эн ол оннук уруккулуу санаалаах тобох чиччиктэргэ кыаттарыма. Эн куһаҕан буоллаххына кинилэр кыайыылара, оттон эн үчүгэй буоллаххына кинилэр кыаттарыылара, санааҕын кытаатыннар, эйиэхэ билигин көмө элбэх партия, комсомол бу Вералаах, Любалаах курдук доҕотторун күүстэ-уохта ылан баран, ол Петр Николаевич курдук түөкүттэр урусхаллаа, хата оҕом биһикки иккиэн олоруохпут, үөрэниэҥ, үлэлиэҥ, оттон мин Оҕом кэлтин кэннэ өлөн хаалыам дуо? Нөнүөһэ. Суох аҕаа, эн өлүөҥ суоҕа, куһаҕаны тыллаһыма. Аҕаа, мин буруйбун мантан антах ыраас дьэҥкэ олоҕунан боруостуом. Михаил Степанович. Тоҕо эн туой бэйэҕин буруйдана сатыыгын? Эн буруйуҥ суох. Олоҕу билбит, кыһалҕаны көрбүт киһи мин билиэх тустаах этим. Итинник чиччик мин тапталлаах оҕобор үөн курдук сыыллан киирэн сиэри гыммытын. Кыһыыта баар эбээт, сааһым тухары учууталлыахпыттан төһөлөөх оҕону үөрэтэн, иитэн таһаарбытым буолуой, оттон бэйэм оҕом дьоллоох суолун сатаан кыайан булларбатахпын. Оо, абаккам эбит, тоҕо урукку күүһүм-уоҕум суох буолта буолла, Нөнүөһэ. Аҕаа, аҕаа, уоскай аны мин э, эмиэ бэргээн хаалыаҥ, Вера. Михаил Степанович кытаатан туттуна түс, эйиэхэ олус долгуйар хайдах да сатаммат. Мин санаабар биһиги Нөнүөһэбит куһаҕан дьэбэрэ олохтон хата төлөрүйбүтэ үчүгэй. Нөнүөһэ тур, эр санааҕын ылын. Бары көмөлөөн толкуйданыаҕыҥ, мантан антах хайдах буоларый, Михаил Степанович, оннук-оннук, нөнүөһэ тур уоскуй тоойуом. Вера сөпкө этэр, Вера. Чэ тур, аҕаҥ да уоскуйдуҥ, бэйэҥ да уоскуй, нөнүөһэ. Вера бэйи тохтуу түс, аҕам түһэҕэр сытарым үчүгэйэ бэрт. Аҕатын түһэҕэр сырайынан умса сытар. Михаил Степанович кыыһын баттаҕын имэрийэр тохтуу түһэн баран нөнүөһэ төбөтүн өндөтөр. Тугун үчүгэйэй? Аҕаа, биһиги эмиэ уруккубут курдук бииргэ олоруохпут. Аны мин уруккум атаах, кыыс курдук мэнээх көҥүлүк сылдьыам суоҕа. Бу эппинэн-хааммынан билбит кыһалҕам үөрэх буоллун. Эн тылгын истэр буолуом. Аҕаа, мин айылҕаны таптыырбын эн билэҕин. Куорат аттынааҕы сопхуоска мин тахсан таптыыр үлэбэр үлэлиэм. Үүнээйилэрбин кытта бодьуустаһыам уонна кэтэхтэн үөрэхпин бүтэриэм. Онно эн биһиэхэ ойуур саҕатыгар, уу кытыытыгар дьиэ биэриэхтэрэ. Айылҕа Ыраас салгыныгар эн доруобуйаҥ тупсуо, күн уотугар тахсан сыламныаҥ, дьиэбит тула сибэкки олордуохпут. Мин ырыа ыллыам, оччоҕо үчүгэй буолуо суоҕа дуо? Михаил Степанович нөнүөһэ баттаҕын имэрийэ-имэрийэ үчүгэй буолуо тоойуом. Вера, оттон Люба биһикки эһиэхэ практикаҕа тахсыахпыт, теплицаҕа оҕуруокка үлэлиэхпит, эһигини кытта бииргэ олоруохпут. Киэһэ аайы Михаил Степанович сэһэнин истиэхпит. Ол манньатын үчүгэй ырыалары ыллыахпыт. Оо, үчүгэй да буолсук. Эмискэ аан аһылла биэрэр, ыксаабыт киһи быһыытынан Петр Николаевич көтөн түһэн аан аттыгар турар. Нөнүөһэ уонна Вера Михаил Степанович иннигэр көмүскүүр киһи быһыытынан турунан кээһэллэр. Балай да ол курдук тураллар. Нөнүөһэ «Эн тоҕо кэллиҥ? Тахса тур!» Петр Николаевич. Нөнүө эһээ, улахан алҕас таҕыста, эн миигин өйдөөбөтөххүн. Михаил Степанович олус долгуйар тура сатыыр. Эн, эн, нөнүө, аҕаа турума да, уоскуй, аҕатын олордо сатыы-сатыы Петр Николаевичка. Таҕыс, икки харахпар көстүмэ, миигин сиэн баран, аны аҕабын сиэри гынныҥ дуо, Петр Николаевич? Суох, мин кыыл буолбатахпын, кими да сиэм суоҕа, мин киһибин, мин эмиэ кыһалҕалаахпын, Вера. Петр Николаевич, эн көрбөккүн дуо, оҕонньор улаханнык ыалдьыбытын, эн таҕыс, Петр Николаевич, эн тохтоо, мин сокуоннай кэргэммин кытта кэпсэтэбин нөнүөһэ. Кэпсэтимэ хайаама, аны нөнүөһэлээхпин диэмэ, умун уонна бара тур, Петр Николаевич. Нөнүөһэ, мин туох да куһаҕаны оҥоруом суоҕа, истиҥ мин тылбын, мин көрдөһө ааттаһа кэллим. Нөнүөһэ, көрдөһүмэ ааттаһыма, бар дьиэтим да бар. Аҕа, аҕа, Вера, киллэриэх эрэ. Вералыын Михаил Степановы хоско киллэрэллэр. Михаил Степанович киирэн иһэн Петр Николаевичка эн эн хоско киирэллэр Петр Николаевич үлүгэр эбит оҕонньордоро кырдьык бэргээбит хайдах гыныах баҕайыны оо харчы харчы туохха тиэрпэккин Вера тахсар Вера эн тоҕо тураҕын таҕыс диэбиттэрэ буолбат дуо Петр Николаевич Вера мин симмэр киирэн турабын син биир мин аны киһи буолбаппын арай нөнүөһэ эрэ быыһаа быыһыа этэ субу курдук буолуох кэритин бэйэм бэйэбэр тиийиниэм Вера бу эн дуо Бар өл, хата уопсастыба биир нэгэйтэн быыһаныа этэ. Ол эрээри эн курдуктар маннык дьыалаттан өлүөхтэрэ суоҕа, сыыла да сылдьан араас албынынан, түөкэйинэн тыыннаах буолбуккут баар буолуо. Чэ бар таҕыс, телефон ылар. Петр Николаевич, барарым барыам буолан баран, мин да бу кэбилээбиккитин иэстэһиэм. Тахсар телефоҥҥа. Срочно скорую помощь. Быыс. Иккис оонньуу. Иккис хартыына. Саас ыам ыйын саҥата күнүс Нөнүөһэ кыһыл оҕо распашонкаларын сууларын өтүүктүү турар, нөнүөһэ утуйар хос диэки көрөр. Тойон онно тугу да билбэккэ утуйа сытар, хамначчыта таҥаһын аһын бэлэмниир. Кини онно кыһаныа дуо, утуй, утуй, көстүбүт эрэ көмүһүм оҕото сынньан, күүстэ-уохта мунньун, коммунизм олоҕор хоодуот киэнэ бэрдэ буолан киирээр. Таҥаһын сааһылаан баран олорор, тохтобул өрө тыынар. Аҕам эрэйдээҕи көмпүтүм алта ый буола оҕуста. Син тыыннаах ордон олоробут, оттон араас да кыһалҕалары бу аҕыйах ый иһигэр көрдүм. Син киһи тулуйар буолар эбит. Оҕом эрэйдээх Мишам көмөлөстө да кыһалҕалаах күннэрбэр. Кини суох эбитэ буоллар хайдах-хайдах буолар эбитим буолла. Оҕом биһикки төлөһүйдүбүт, маамата заочнай студентка, аны таптыыр сирбитигэр сопхуоска тахсан таптыыр үлэбитигэр үүнээйилэри кытта бодьуустаһыахпыт. Үчүгэйдик олордохпутуна икки сылынан агроном по садоводству уонна овощеводству буолабын. Тохтобул. Аҕам эрэйдээх миигин кытта тыа сиригэр тахсан олоруох буолар этэ. Ханна баарый? Толору дьоло суох дьон буоллахпыт дии. Аан тоҥсуйаллар. Да, киириҥ, Сатыырап киирэн кэлэр. Сатыырап киирэргэ иһин дуо? Нөнүөһэ быһаарыта суох киир. Сатыырап баһыыба Надежда Михайловна чэ уонна дорообото тут. Нөнүөһэ дорообо. Сатыырап мин эйигин мэһэйдээбэтим ини. Нөнүөһэ суох олор туох оннулааххын. Сатыырап туох да суох бу диэкинэн кэлэн иһэн бил билэрдии хайдах олороргун сураһа таарыйдым. Нөнүөһэ баһыыба олоробун үчүгэй Сатыырап оннук эрэ буоллун Надежда Михайловна эн да кыһалҕалаах олоҕу бачча эдэр сааска олорон аастыҥ дьэ доруобуйа чааһа хайдаҕый Нөнүөһэ үчүгэй Сатыырап кыраҥ үчүгэй сытар дуу Нөнүөһэ үчүгэй Сатыырап тугу кэпсииллэр тыаҕа со сопхуоска тахсан эрэр үһүгүн дуу Нөнүөһэ тахсабын Сатыырап дьэ үчүгэй санааны булуммуккун бу кэмҥэ тыа суолтата дьэ улаатан турар ол сопхуоска эн урут сылдьыбыт сириҥ дуо Нөнүөһэ суох Сатыырап. Баҕар ол дойдуга билсэр дьону аймахтарым баар буолуохтара. Нөнүөһэ суох. Оттон онно эмиэ биһи курдук дьоннор үлэлииллэр ини. Сатыырап. Эн билигин аҥардаскын. Ол билбэт-көрбөт дойдугар таҕыстаҕына таҕыстаххына баҕар маҥнай ыарырҕатыаҥ. Ханна даҕаны билсэ-көрсө иликтэринэ саҥа киһиэхэ тоҥуй буолааччыктар. Дьэ мин оннук быһыыны-майгыны билбит киһибин. Нөнүөһэ. Ол миигин тоҥуй буолан тугу гыныахтарай? Бэйэм үлэбин үлэлиэм, кинилэр олохторугар наадата суохха булкуһуом суоҕа. Сатыырап оннук-оннук ити мин баҕар эн билбэт сиргэ тахсан эрэйдэнэ сылдьыа диэн этэбин. Эн билигин соҕотох киһи буоллааҥ дии, Нөнүөһэ. Ол мин соҕотоҕум үлэлиирбэр мэһэй буолбат, оҕобор Яся баар үһү. Сатыырап. Дьэ ол эрээри Надежда Михайловна эн маладьыас киһи эбиккин. Итиччэ куһаҕан киһиэхэ түбэһэн улахан эрэйи көрөн баран санааҥ түспэт эбит. Мин туораттан сылдьан кини эн олоххун алдьаппытын, эйигин албыннаабытын, атаҕастаабытын истэ-истэ олус да эйигин аһына саныыр, олус да кыһыйар этим. Дьэ, аан дойдуга араас да дьон төрөөн-үөскээн сылдьар буолар эбиттэр. Петр Николаевич олус да миигин кэлэтти. Нөнүөһэ. Дьэ эмиэ муода сэһэннээх киһигин дии, Сатыырап. Хайдах? Нөнүөһэ. Хайда эрэ киһи улгааҕар олууна баҕайытык киирэрэ эн сэһэниҥ. Туора киһиэхэ кэлэн доҕоргун холуннара олороҕун. Сатыырап. Уу, инньэ диэн баара дуо, итэҕэй Надежда Михайловна чахчытынан кини миэхэ хаһан да доҕор буолбатах киһи. Нөнүөһэ, тоҕо эн ону миэхэ кэпсиигин? Эһиги баҕар доҕордуу буолуҥ, баҕар өстөөх буолуҥ. Ол миэхэ туохха наадалааҕый, истиэххэ олус куһаҕана бэрт. Сатыырап бырастыыгын, мин олуонаны эппит буоллахпына эрэн итэҕэй мин итини ыраас сүрэхпиттэн эйигин аһыннарбыттан уонна ытыктыырбыттан этэбин. Нөнүөһэ Баһыыба, ол буолан баран мин олоҕум киһи аһыныах курдук олус куһаҕан буолбатах, бэйэм эдэрбин, доруобуйа үчүгэй, ханнык баҕарар үлэни кыайар кыахтаахпын уонна миэхэ туох наадан буолуой. Онон аһынабын диэбит киһи хайда эрэ миигин атаҕастаабыт курдук тахсан кэлэр мин санаабар. Арай кыаммат атын дьонтон туох эрэ итэҕэстээх дии санаабыт киһи аһыныахтаах. Сатыырап. Бэйэҥ көҥүлүн оттон ытыктабыл туһа ол мин бэйэм ис санаам буолар, ону бэйэм бэйэбэр хааллардахпына сатанар нөнүөһэ. Ким билэр ытыктабыл даҕаны эмиэ туох эмэ төрүөттээх буолааны киһиэхэ иҥэриллэрэ буолуо Сатыырап. Кэбис инньэ диэмэ, мин эппиппин барытын сотон таһаардыҥ дии нөнүөһэ. Эн баһаалыста өһүргэнимэ, мин көнөтүк этэбин. Хайдах эрэ олуона буолуо суоҕа дуо, урут үчүгэйдик билсибэт киһиҥ кэлтэччи кэлэн аһынабын, ытыктыыбын дии турара. Эмискэ аан аһылла биэрэр Люба уонна Вера көтөн түһэллэр. Люба «Уой, нөнүөһэ!» Сатыырабы көрөн ах баран хаалаллар. «Ах, бырастыы гыныҥ, киһи баар эбит дуу?» Сатыырапка «Здравствуйте!» Сатыырап турар «Здравствуйте!» Нөнүөһэҕэ «Чэ, онон ол курдук кэпсэппиккэр улахан баһыыба, ол сопхуоскар хаһан тахсаҕын?» Нөнүөһэ «Массыына киирдэҕинэ бүгүн барыам». Сатыырап «Наада буоллаҕына мин массыына булан аҕалан аҕалан тиэрдиэм тиэрдэн биэриэм. Таһаҕастаах, оҕолоох көс киһитэ буоллаҕыҥ дии, Нөнүөһэ. Улахан баһыыба, атаарар даҕаны, тиэрдэр даҕаны дьонноохпун. Сатыырап чэ көрсүөххэ диэри тахсан барар. Нөнүөһэ букатын да көрсүбэппит буоллар. Люба туох диигин ээ? Тоҕо эн аны көрсүөххүн баҕарбаккын? Нөнүөһэ кини куһаҕан киһи. Люба, оттон мин көрдөхпүнэ үчүгэй баҕайы киһиэхэ дылы диит. Туттардыын-хаптардыын, таҥастыын-хаптыын сүрдээх культурнай дьүһүннээх киһи. Нөнүөһэ. Сүөһү эриэнэ таһыгар, киһи эриэнэ иһигэр диэн саха үһүн хоһооно баар. Вера, оо, дьэ, Люба, кыыс да бөҕөҕүн ээ. Манна кэлэргэр нөнүөһэҕэ туох эрэ этиэх буолан омуннуран кэлбитиҥ да, ити киһиэхэ киирэн умнан кээстиҥ дуу, Люба? Уой да кыдьык даҕаны, уой нөнүөһэ арай Вера биһикки манна кэлэн истэхпитинэ, уҥуорга тротуарынан Петр Николаевич биир мааны баҕайы киһини дуу, дьахтары дуу кытта баран иһэрин көрдүбүт нөнүөһэ долгуйан. Тоҕо ону миэхэ кэпсиигин? Ээ, сырыттын да хайаатын даҕаны. Аны хаһан даҕаны кини туһунан миэхэ саап санаппаккар көрдөһөбүн, Люба. Оттон мин булан наһаа кыһыйабын. Ол кэннэ илдьэ сылдьар үрүмэччитин баран хараҕын хайыта тыытыам этэ. Люба. Ээ, Вера, ол эн эмиэ туораттан тугун буолан охсуһа бардыҥ, Люба. Мин характерым оннук, миэхэ көҥүл биэрэллэр буолла мин итинник дьону ытаталаан кэбиһиэм этэ, Вера. Оттоон уонна бэйэҥ ханна бараҕын, Люба. Уонна хайдах буоллун, иэстэстим да быраап, нөнүөһэ. Оҕолоор, быраҕыҥ эрэ ити кэпсээҥҥитин эчи истиэххэ куһаҕанын, куһаҕан олох тэйдиин, Люба. Оттон ити кыыс туой көбүтэ олорор дии, Вера. Аны буруйа миэнэ буолла, Люба. Ну ладно, ити хааллын төһөҕө кэлэр массыына. Нөҥүөһэ ким билэр миигин бүгүн бэлэм олороор диэбиттэрэ. Оттон туохун да Люба, оттон туохун да хомуна иликкин буолбат дуо, сибилигин кэлэн тиэтэтиэхтэрэ нөҥүөһэ. Бэйик саама тойон уһукта илик эбээт, хомунарым да кыра. Вера, нөнүөһэ, дьээн сопхуоска тахсан үлэлиигин ээ нөнүөһэ. Дьэ үлэлээн көрүөм, мин оҕуруот үлэтин уһулуччу таптыыбын уонна үөрэхпэр да сибээстээх куораттан чугас оҕом круглосуточнай ясляҕа сытыа Люба. Хата биһиги нөнүөһэбит коммунистическай бригада ударнига буолуо. Вера, үчүгэйдик үлэлээтэҕинэ тоҕо буолуо суоҕай, Люба. Быйыл саас биһиги онно практикаҕа тахсыахпыт, үһүөн бигэ олоруохпут, сылдьыахпыт, үлэлиэхпит бэрт да буолсун нөнүөһэ. Оҕолоор, мин билигин бугуһуйбут курдук буолан олоробун. Бу 6 ый устата мещанскай олоҕу сидьиҥин биллим, билигин мин санаам үлэ үөрэх, үлэ киһини иитэр дииллэр, үлэ киһини киэргэтэр дииллэр. Онон мин санаам баҕарар баҕам тугу да быраҕан туран үлэлиэххэ, үөрэниэххэ эрэ диэн. Биллэн турар, үлэ сылаалаах, үлэ эрэйдээх, үлэни таптыыр киһи ону кэрэйиэ суох тустаах. Доҕотторбор мин эһиэхэ бигэ тылбын биэрэбин. Сопхуоска тахсан партия, комсомол пленумнара туруорбут соруктарын толоруом диэн. Оччоҕо эрэ Миша биһикки дьолбутун булуохпут, аҕам эрэйдээх тылын кэриэстиэхпит. Биһиги ытык кырдьаҕас үлэбит геройа Заглада эмээхсин эппит тылын билэҕит буолбат дуо? Коммунизмы биһиги бары харабытын ньыппарынан туран, бары кырдьаҕас да, эдэр да, пионер да, пенсионер да тутуохтаахпыт диэн мин чэгиэммит диэн этиэхпин баҕарабын диэбитин. Мин эдэрбин, мин чэгиэммин, тоҕо мин үлэни кыайыам суоҕай? Үлэбин, үөрэхпин сибээстээн уопсастыбаҕа туһабын ордук улаатынарыахпын баҕарабын. Ааны тоҥсуйаллар. Киир, Вася киирэр. Вася, дорооболоруҥ, манна олорор дуо? Надежда Михайловна Дьяконова диэн. Нөнүөһэ манна аас олор. Эн хантан сылдьаҕын? Вася, мин сопхуостаһа сылдьабын. Ол кинини таарыйа тиэйэн таһаараар диэбиттэрэ. Люба, оттон эн олоро түс ээ, биһиги кылаабынайбыт утуйа сытар, Вася. Мин ыксыыбын, билигин министерствоҕа барыахпыт, таарыйа аны биир-икки чаас чааһынан ылан барыахпыт, онуоха диэри бэлэмнэниҥ. Люба, эн олоро түһүү сопхуоскут туһунан кэпсээ, биһиги бэркэ диэн билиэхпитин баҕарабыт ээ. Вася, мин киэһэ куоракка төннөн киириэхтээхпин. Люба, Ол эн манна куоракка олороҕун дуо? Вася, суох, манна киэһэ бокс буолар, онно киириэм этэ, Люба. Эн боксергун? Вася, суох, болельщикпын, Люба. Мэ бу олоппоско кыратык олоро түс, билис. Эн үс кыыс диэн баҕар куттанарым буолуо, куттаныма биһиги ытырыахпыт суоҕа, Вася. Тоҕо куттаннамый? Чэ бэйи кыратык Олоро түһүүм, Люба. Чэ билсэн кэбис, бу ол таһаарар киһиҥ Надя бу баар. Биһиги кинини сахалыы нөнүөһэ диибит. Бу Вера, оттон мин Люба диэммин. Вера биһикки студеннарбыт билиҥҥи бириэмэҕэ саамай моднай дьоммут. Биологическай отделениеҕа үөрэнэбит. Сотору эһиэхэ практикаҕа тахсыахпыт. Вот, онон Вера, Надежда и Любовь троица. Вася. Бэрт ааттар эбит сахалыы итэҕэл эрэл таптал Вера. Хайата ордук үчүгэй аатый? Бары үчүгэй ааттар. Люба. Ол эрээри любовь, таптал диэн ордук буолбат дуо? Нөнүөһэ. Люба эн тохтоо эрэ, сээкэйи кэпсэтэ түһүөх. Кырдьык ыксыыра буолуо. Эн онно тугунан үлэлиигин? Аатын ким диэний? Вася. Агрономмун Вася диэн ааттыыллар. Кэргэннээххин дуо? Һоох. Вася күлэр. Кэргэним һоох, Люба. Вот иһиттиҥ дуо? Чэ аны саҥарыам суоҕа. Нөҥүөһэ. Олорор дьиэ, аһылык, культурнай сынньалаҥ хайдаҕый? Вася барыта баар, саҥа типовой общежитиелар, магазин син куорат киэнин курдук кино, кулууп уонна үксүн куорат куораты кытта сылдьыһа турабыт. Үлэ кэнниттэн киноҕа сылдьабыт. Люба, бэрт эбит, чэ биһи эмиэ тахсыахпыт, биһиги лозуннаах тиийиэхпит, улахан химия тыа хаһаайыстыбатын интенсификациялааһынын үрдүк үүнүү диэн Быыс. Үһүс оонньуу. Сопхуос уопсай дьиэ куукуната дьиэ ортотугар улахан билиитэ оһох, истиэнэҕэ хас да долбуур, долбуурга чаанньыктар, көстүрүүлэлэр, атын даҕаны сэп-сэбиргэл, бэс ыйа. Эбиэт саҕана Саша тугу эрэ көрдүүр электрическэй өтүүк турарын көрөн баран Саша: «Ээ, бу турар эбит, дьэ өтүүктэннэҕим уонна таҥастыын уларыттыннан баран бу баар улахан химия тыа хаһаайыстыбатын интенсификациялыахха, аҕал Үрдүк үүнүүнү диэн баран түһүнэн кээһэргэ. Бэйэ эрэ розеткалара ханна баарый? Маша киирэн көрөн турар. Ээ, бу баар эбит, өтүүгүн розетка угар. Чэ, билигин бэлэм. Маша. Сэгээрити өтүүгү тоҕо ыллыҥ ээ? Саша. Хайдах хатаммат дуо? Маша. Ити мин өтүүгүм. Көҥүлэ суох ылар сатаммат, алдьаннаҕына ким төлүөй? Саша, бырастыы гын. Мин билбэтэҕим. Мин уопсай буолуо дии санаабытым, Маша. Бу эн хантан кэлбит оҕоҕунуй? Уопсай дии-дии туора уол сэбин мэнээк ыла сылдьар, өтүүгү уста-уста. Мантыгын харчыга турар ээ, биһиэхэ. Саша, мин куораттан тахсыбытым бу совхозка практикаҕа, Маша. Оттон ханна олохтоотулар? Саша, манна, Вася, агрономҥа. Маша, бу туох буолбут салайааччылар ээ? Туох киһиттэн ыйыппакка, араас уолу кыыһа симэн иһэллэр. Кыһалҕата эрэ барыта мин үрдүбүнэн барыа. Саҥараары гыннахха эн батарбатах ааттаныаҥ. Киһи төрүт бу холостуой дьону кытта олорон күнүс да сынньана түспэт, түүн да аанньа утуйбат, Саша. Бэйэ эрэ эн комендааҥҥын дуо, Маша? Өссө комендант оҥосто аргыммыт дии. Бу дьиэҕэ кэргэннээх мин эрэ баарбын уонна бары холостуой уол кыыс. Дьиэ бэрээдэгин мин эрэ көрүөхтээхпин, кинилэр буоллаҕына кыһамматтар. Чэ, холобура, бүгүн Вася Горнун бу куукунаны хомуйар уочарата хомуллубатах, арай мин эрэ хомуйдахпына сатанар. Бу куукуна сэбэ-сэбиргэлэ барыта. Миэнэ бары тутталлар, бары ыһан кээһэллэр. Туттан баран оннугар уурар диэн ким да билбэт. Саша, оччоҕо мин Вася оннугар куукуна хомуйуом. Суокка ханнаный? Маша, ол суокканы мин бэлэмниэхтээхпин дуо? Саша, оттон суокката суох хайдах харбыамый? Маша, тугунан да харбаа эбээт. Кинилэргэ сыпсыы, күлүүкэ, хомуос, таас, докумуонньук наада. Ону барытын мин эһиэхэ булан биэриэхтээхпин дуо? Барыҥ, манна олорпут тойонноргутуттан көрдөөҥ ээ. Саша, кыһалҕалаах дьыала буолбут тетя, эн аатын кимий ээ? Маша, Маша, Саша. Тетя Маша, мин куукунаны хомуйуом. Маша. Көрүдүөрү, куукунаны кирилиэһи бу нэдиэлэҕэ эһиги сууйар уочараккыт. Саша. Ничего, мин барытын хомуйуом. Тетя Маша, мин субу кэллим эрэ. Суунан-тараанан уонна бүрүүкэбин үтүктэнэн баран начальствобын баран көрсүөм этэ. Кирдээх таҥаһым бэрээдэгэ суох буоллаҕына бу хайдах хайа дойду бродягата сылдьар диэн аанньа ахтыахтара суоҕа. Эн баһаалыста өтүүккүн миэхэ уларыс. Мин мааҕын алҕас билбэккэ ылбыт эбиппин, Маша. Дьоннооххун дуу, суох дуу, хайа диэки Саша. Куорат олохтооҕобун, дьонум бааллар, Маша. Туохха үлэлиир дьонуй? Саша, аҕам биир тэрилтэҕэ начальниктыыр ийэм буоллаҕына дьиэ хаһаайката. Хайа өтүүккүн хайыыгын? Маша. Оттон ыллааҥ дии, алдьатан кэбиһээйэҕин, оннугар үчүгэйдик уураар, Саша. Оо, алдьатыам суоҕа, мин бэйэм монтербун, Маша. Аатын кимий? Саша. Саша диэммин, Маша. Саша мин сэрэтэбин, ааҥҥын мэлдьи хатана сылдьар буолаар. Биһигини дьэ биир кыыс булан турар. Туох төрүттээҕэ биллибэт оҕолоох да аҕата суохха дылы үнүрүүн киниэхэ манна биир киһи сыалай нэдиэлэ олорон барбыта. Аны билигин биир киһини билсэн киэһэ киинэҕэ ол киһитинээн сылдьар. Ол дьахтар кэлбитин кэннэ мин биир сабыс-саҥа покрывалым сүттэ. Бука ол обургу уччуттаа буолуо эбээт. Родион Иванович ааҥҥа кэлэн турар. Үнүрүүн биир литрдээх склянка үүтүм бу куукунаттан үтэн турарда. Бука эмиэ кини ылбыта буолуо эбээт. Онон эн сэрэнэр буолаар, Родион Иванович. Маша эмиэ тугу-тугу кэпсээн бардыҥ? Ону эн дакаастыаҥ дуу? Куукунаҕа киирэр Сашаҕа. Бу хайа диэки ыччаккыный, Саша? Куораттан практикаҕа таҕыстым. Родион Иванович Сашаны көрө-көрө астымматах киһи быһыытынан тас көрүҥүҥ эчи нарына куйата бэрт. Ол биһиги буорбут үлэтин кыайаахтыаҥ дуо? Биһиэхэ тоҥ харылаахтар. Буор хара мотороон дьоннор ордук туһалаах буолаллар, Саша. Күүс кыайарынан үлэлии сатыам. Родион Иванович, аны киһи барыта үлэлиэхтээх. Маша, эн хаһан дьиэҕэр киирэҕин? Маша, бу эн туох буоллуҥ? Аны батыһа сылдьан букатын тыыннарымаары гынныҥ дуу тугуй? Родион Иванович, эбиэт чугаһаата ээ. Уонна ити үүт эҥин туһунан бу эдэр киһиэхэ таах кэпсиигин ээ. Маша, чэ-чэ ээх, эн манна тойомсуйума, хонтуораҕар тойомсуй. Бу куукуна мин дойдум. Саатар манна хотун буолуом эбээт. Ол хас ол хас силээччэх ол-бу буолбутун аайы куттанан саҥарбакка сылдьыахпыт да, Родион Иванович. Сэгээр эн ити Маша сэһэниттэн аҕыйах бырыһыаны көҕүрэтэр буолаар. Кини кыра соҕус омуннаах буолар. Маша. Бар дьиэҕэр киир араас бырыһыаннаах баҕастаах саан тухары киһини эрэ холуннара сылдьар идэлээх буоллаҕа. Родион Иванович, Маша чэ киирэн аскын бэлэмнээр билигин оҕолор кэлиэхтэрэ Сашаҕа. Эн дуоматы оонньуур буоллаххына биһиэхэ киирэн дуобаттыыр буолаар Саша. Сололоннохпуна баһаалыста баһыыбаны кытта киирэн оонньуом Маша. Онно эмиэ түүнү быһа оонньуу олороору киһини утуппакка. Родион Иванович, дуобат баҕас мин дьыалам, онно эн буккуһума, аа-дьуо тахсан барар Маша. Дьэ ити курдук, дьуккаахтарбыт бу киһи тура сылдьар бириэмэтигэр бары ыһыллан хаалаллар, дьэ утуйар сынньанар сахха дьэ киир да киир, таҕыс да таҕыс, аан хаһан да сабыллыбат, хатаммат, барыта аһаҕас, ол курдук күн аайы накаас бөҕө олоробут Саша. Бу дойдуга киинэ буолар дуу? Маша дьэ киинэ эрэ баар, таанса, мээчик. Оттон бу кинилэр хаһан утуйан, хаһан үлэлээн, туох туһаны аҕалалларын билбэппин. Туораттан хата мин эрэйгэ бардым, Саша. Кэбис инньэ диэмэ, тетя Маша. Эдэр ыччакка хайаан даҕаны культурнай сынньалаҥ наада, оттон бу дьиэҕэ биһиги бэрээдэк оҥоруохпут. Режим оҥостуохпут, кытаанах дежурство олохтуохпут, оччоҕо барыта үчүгэй буолуо. Маша, ким билэр, туой сонуҥҥутугар араас бэрээдэк оҥостуох буолаҕыт да үлэтэ, кыһалҕата барыта миэхэ буолар. Саша, тетя Маша, эн баран сынньан, суокка ханнаный? Мин ити өтүүк сылыйар диэри куукуна ны харбаан кэбиһиэм Маша оһох кэнниттэн суокканы аҕалан биэрэ-биэрэ бу суокканы ылбытым аҕыйах нэдиэлэ буола буолла элэйэн хаалбыт манна харчы барар диэн ким да толкуйдаан көрбөт быһыылаах Саша ээ бу суокка диэн хаалынньаҥ сөп буоллаҕа дии биһиги складчын оҥорон пылесос ылыахпыт да үйэни кытта тэҥҥэ хаамыахтаахпыт Маша чэ үйэлэниҥ да хайаҥ уочараккытын да үчүгэйдик толордоргут. Барар. Саша дьэ буоллаҕа, суокканы ылан харса суох дьиэ муннуктарыттан остуол анныттан бөх бөҕөнү дьиэ ортотугар мунньар. Маша сөпкө этэр, көр бу букатын харбаабаттар эбит, бэйэ оттон мин эһигини бэрээдэккэ үөрэтиэм. Муннун анныгар тугу эрэ лыы-лыы оһох кэннин диэки барар. Таһырдьаттан нөнүөһэ уонна Сатыырап киирэллэр, Саша оһох кэннигэр кирийэн хаалар, нөҥүөһэлээх кинини көрбөттөр Сатыырап. Онон нөнүөһэ мин тылбын иһиттиҥ, аны эн туох дииргин истиэхпин баҕарабын нөнүөһэ. Олус эмискэччитибэт, туох диирбин билбэккэ турабын Сатыырап. Мин эн тугуҥ диэммин түүн даҕаны утуйбат, күнүс да олорбот буоллум. Эн кыһалҕалаах олоххун эн үлэлээн сордоноргун көрө-көрө сүрэҕим ыалдьар нөнүөһэ. Эн мин үлэлиирбин сор диигин, оттон мин үлэбин олох дьолго ааҕынабын. Атыырап. Аҥардам буолан баран хайыахпыный, кимиҥ эйиэхэ кэлэн көмөлөһөн иитэн-аһатан биэриэй нөнүөһэ. Онон эн тугу этээри гынаҕын? Мин инвалид буолбатахпын. Сатыырап мин этэрим биир, эйигин чахчы таптыыр эйигин өйдүү саын өйдүүн, санаалыын, эттиин-хаанныын бэриниилээх киһини бул диэммин, нөнүөһэ үөннээхтик. Тоҕо куһаҕан буолуой, ол эрээри оннук киһи көстөрө кытаанах буолуо Сатыырап. Оттон бу эн иннигэр тура киһи, эн санааҕын, эн баҕаҕын толоруо суоҕа дуо? Нөнүөһэ, мин атын дьонтон тугун итэҕэһий, тоҕо эн миигин тэйитэ сатыыгын, эн олоххун мин кыайан оҥоруо суох үһүбүн дуо, Нөнүөһэ. Мин бэйэм олохпун бэйэм оҥостуом, онно миэхэ туох да көмө наадата суох. Сатыырап, оттон мин эйигин олус таптыырым бэрт, эйигинэ суох олоҕум олох буолумаары гынна, Нөнүөһэ. Оттон мин эйигин таптыырым буолуо дуу? Ону эн тоҕо ыйыппаккын? Кэлтэччи эн таптаатыҥ да сөп дуо? Оттон мин дууһата, таптыыр сүрэҕэ, сөбүлүүр абааһы көрө санаата суох киһибин да? Суох, аны өйдөнөн турабын. Эн атаһыҥ үөрэтэн турар. Аны оннук олоххо олорботорбун үчүгэй да. Чэ, пока. Аны эн биһикки көрсүбэтэрбит да буоллар сөп буолсу, Сатыырап. Бэйэ баһаалыста бэрт кыратык тохтуу түс. Ол Петр Николаевич этэр буоллахына мин эйиэхэ эппитим даҕаны этэбин даҕаны. Кини миэхэ атас доҕор буолбатах киһи. Эйигин субу кэбилээбит киһини ама мин ытыктыам дуо нөнүөһэ. Бэйи, эн олус наһаалаама мин туох да буолан кэбилэнэ иликпин. Хатыырап. Өссө истиэххин баҕардаххына кини төрүт акаары киһи нөнүөһэ. Чэ сөп буолуо. Ону эн миэхэ тоҕо кэпсиигин Сатыырап. Иһит мин эйигиттэн тугу да истиэм суоҕа. Кини эн аҕаҥ оҕонньор өлөөрү сыттаҕына харчы көрдүү сылдьыбатаҕа дуо? Нөнүөһэ сырыттын. Онно эйиэхэ туох наада? Сатыырап. Кини акаарыта онно сытар, Нөнүөһэ. Бэйэ эн туох буолбут киһигиний? Ол миэхэ наадата суох диибин буолбат дуо? Сатыырап. Суох наадалаах. Уһугун иһиттиҥ да ситэри иһит. Кини растрататын сабынаары миигиттэн харчы көрдөөбүтэ, онно мин харчы биэрбэтэҕим, соруйан оонньуу оҥостон харчы Нөнүөһэ аҕатыгар баар диэбитим. Нөнүөһэ ну Сатыыров ону ол акаары кырдьыктанан кэлэ сылдьыбыт оҕонньору бэргэппит миигин киртитээри билигин бука эйиэхэ эппитэ буолуо эбэтэр итиэ даҕаны ол Сатыырап сүбэтинэн сырыттым диэн. Мин инньэ эрэ гыныа диэбэтэҕим таах оонньуу курдук эппитим нөнүөһэ. Ээ оннук эбит дии Сатыырап оннук оннук нөнүөһэ. Эн эн оннук киһи эбиккин дии мин аҕам өлбүтүгэр буруйдаах эн баар эбиккин буолбаат эн туох сырайгар саата суох киһигини өссө тураҕын кэр Киэр бара тарт, икки харахпар көстүмэ Сатыырап. Бэйэ эн да баҕас киэбиримэ, киһи үөҕүүлээх буола тураҕын, буолаҕын, нөнүөһэ. Бара тарт, Сатыырап оргууй, сэттэ киһи тэллэҕин итиппит буолан бараҥҥын өссө мин курдук киһи тэҥнээх кэргэн оҥостоору гынан сирбит-талбыт буолан кубулуна тураҕын. Ыт баһа кыһыл көмүс кытыйаттан төкүнүйбүтүгэр дылы, нөнүөһэ. Туох диэтиҥ? Сатыырабы икки төгүл сирэйгэ сырбатар. Бу баар кыһыл көмүс кытыйаҥ, бу баар ытыҥ баһа. Тахса тарт миигиттэн үчүгэйи көрүөҥ суоҕа, Сатыыра. Бэй оттон эйигин да ситиһээн ибит, нөҥүөһэ. Олоппоһу сулбу таарыйан Сатыырабы дайбаары далайар. Чиччик бара тарс саамыттаах баҕастаах буола-буолаан Сатыырап куотан нөҥүөһэ олоппоһугар олоро биэрэн иккилиитинэн сирэйин саба туттан баран ытамньыйа-ытамньыйа «Оо, сорбун ньии сорбун, хас ыт барыта ити курдук миигин атаҕастыыр буоллаҕа Саша оһох кэнниттэн бөҕө харса суох харбыы-харбыы дьиэ ортотугар аҕалар. Эн сүрдээх хоодуот маладьыас кыыс эбиккин, нөҥүөһэ соһуйа соһуйан тура эккири. Бу тугуй ээ? Эн тоҕо манна тураҕын ээ? Дьэ истэн тугу туһанныҥ, Саша? Эн сүрдээх хоодуот быһыыгын көрдүм диибин буолбат дуо? Нөҥүөһэ кыыс хоодуот эн хантан кэллиҥ? Саша оһох кэнниттэн нөҥүөһэ Ханна олороҕун? Саша манна. Нөнүөһэ. Оһох кэннигэр дуо? Саша суох, хостоохпун. Вася агроному кытта олоробун. Нөнүөһэ. Оттон онно хоскор олор эбээт. Тоҕо эн манна кэлбити барбыты манаһа тураҕын? Саша. Уочараппын толоробун, дьиэ хомуйа сылдьар буолбаппын дуо? Нөнүөһэ. Бу аата хомуйуу үһү дуо? Хайа, киһи бөҕү дьиэ ортотугар кэлэр-барар дьон атахтарыгар анныгар мунньар үһүнүй? Саша, эн хоскор аас эбээт, мин хомуйан кэбиһиэм нөнүөһэ. Эн көрдүҥ дуо ити Сатыырап диэн киһини мин сырайга биэрпин? Саша көрүмүнэ, харахпын ханна гыныамый? Нөнүөһэ өйдөө, кини куһаҕан киһи, кини миигин соҕотох тулаайах дьахтар диэн атаҕастаары гыммытын кэһэттим. Эн улааттаххына бука эмиэ ити киһи курдук кыргыттары атаҕастыыҥ, Саша. Мин билигин даҕаны улахаммын диэнэбин, Нөнүөһэ. Ол улахаммын дэнэҥҥин ити Сатыырап курдук кыргыттары куруй. Бадык ухаживайдыаҥ дуу? Саша суох, дьулайдым, эмиэ сирэйгэ биэриэхтэрэ. Нөнүөһэ эһээ, өйдөөбүт эбиккин. Кыргыттары ытыктыахха наада, Саша. Киһини сырайга охсубат буоллахтарына, нөҥүөһэ. Үчүгэй киһини тыытыахтара суоҕа. Чэ, уонна бу дьиэни сатаан харбаабат эбиккин. Эн тоҕо манна кэллиҥ? Саша, практикаҕа, нөнүөһэ. Студеҥҥын? Саша, студеммын, нөҥүөһэ. Ханнык факультет? Саша, сельскохозяйственнай, нөҥүөһэ. Оччо эн Вералаах Любалаах табаарыстара буоллааҥ дии. Саша, ээ, биир факультекка баарбыт, нөҥүөһэ. Оччо эн Саша буоллааҥ дии. Күүтэллэр этэ, чэ билсиһэн кээһиэх. Мин нөҥүөһэбин, огородницабын уонна үһүс курска биологическай отделение заочницабын. Илиитин биэрэр. Саша куттанабын ээ, нөҥүөһэ. Тоҕо? Саша күлэр. Баҕар алҕас эмиэ дайбаан кээһиэҥ. Нөҥүөһэ күлэр. Оттон эн ити киһи курдук буолума эбээт, Саша буолуом суоҕа. Чэ, оччоҕо билсиэх илиитин биэрэр. Нөҥүөһэ. Эн уже мин звенобар ананан тураҕын. Мин звеновойбун. Биһиги звенобут боростуой звено буолбатах комсомольскай. Онон ирдэбил биһигиттэн улахан эн комсомолец инигин. Секретарбыт Вася агроном Саша. Э, комсомол чилиэнэбин. Нөнүөһэ. Үчүгэй. Биһиги теплицаҕа уонна парникка үлэлиир Вера, Люба эмиэ биһиэхэ бааллар. Быйыл биһиэхэ улахан сорук турар. Хайаан да химияны олохтоон үрдүк үүнүүнү ылар иһин охсуһабыт биһиги куорат рабочайдарын олохтоохторун оҕуруот аһынан хааччыйыахтаахпыт. Теплицаттан биһиги биир партия оҕурсуну хайа сахха ыытан турабыт. Эн пленумҥар материалларын аахтыҥ ини? Билсибэтэх буоллаххына билсэр эбээһинэһиҥ сарсыарда алта чааска теплицаҕа баар буол, Саша. Тугун үрдэтэ нөнүө оччоҕо эрэ табыллар эрдэ туран үлэлээбэтэххэ үрдүк үүнүүнү ылыахпыт суоҕа уонна общественнай нагрузкам быһыытынан биһиги звеноҕа химия кружогун ыытарга ананан тураҕын, Саша. Хайдах кэлэ иликпитинэ итиччэ элбэх нагрузканы биэрэҕит? Нөҥүөһэ эн манна сынньана тахсыбатаҕын үлэлии тахсыбытын уонна кыаххыттан көрөн ханнык эмэ физкультурнай секцияны туттарыахпыт өйдөөтүҥ? Саша өйдөөтүм ини дуу, суох дуу? Нөнүөһэ уонна бу дьиэҕин үчүгэйдик харбаа уута ибиир быыл бөҕөнү көтүппүккүн дии көтөхпүккүн дии хоһугар киирэр Саша арааска түбэһэн эрэбин да дии кэллэ кэлээт аны күүппэтэх сирбиттэн хотун көһүннэ дьиэтин харбыыр өтүүгүн тутан турар оо итийбит Суоккатын хос ортотугар быраҕан баран өтүүгүн ылан хоско киирэр. Таһырдьаттан Люба уонна Вася киирэллэр. Люба: «Оо, Вася, ылайдым даҕаны, Вася, үөрэниэҥ, куттаныма. Эһиги Вералыын өссө сатаан туттубаккыт. Быйыл сайын биһиэхэ үлэлиэххит да, огородницалар бастыҥнара буолуоххут, үлэҕитин таптыаххыт, Люба. Мин сүрэҕэлдьээбэппин. Үлэни таптыыбын, ол эрээри бүгүн олус сылайдым, Вася. Оннук буолар куолута, лекцияҕа лаҕыччы олорон тахсаҥҥыт быччыҥ быыһыгар сыа үөскээбитэ буолуо үлэлээтэххинэ ол сыа оннугар быччыҥ үөскүө оччоҕо сылайар диэни билиэххит суоҕа, Люба. Вася, эн бүгүн киноҕа бараҕын дуо, Вася? Бэйэ билигин эбиэттээн баран огородниктарбар хайдах минеральнай уоҕурдууну тутталларын туһунан инструктаж биэриэм. Чэ, уопсайынан хойутаатарбын даҕаны тиийиэм. Люба, хайаан да тиийэр, биһи эйиэхэ билиэт ылыахпыт. Бэйэм таҥаспын уларытынабын. Барар. Вася бөҕү суокканы көрөр. Хайа бу манна туох мамай охсуһуута буолтай? Саша кэлэр. Саша, мин мамайым, эн наследствоҕын хомуйа сылдьабын, Вася. Да, да, молодец, куукунаны үчүгэйдик хомуйуохха наада, тетя Маша хомуйбаккыт диэн кыыһырар Саша. Ол иһин эн бэркэ хомуйбуккун, Вася. Чэ, ничего туох буолуой, эн төһөҕө кэллиҥ? Саша, билигин кэлтим, таҥаспын да уларыта иликпин, бөҕүн хомуйар Вася. Чэ бэрт, билигин эбиэттии барыахпыт, таарыйа мин эйигин бу дойду условиятын, бэрээдэгин уонна звеньевойгун билиһиннэриэм. Саша, мин бэрээдэккиттэн даҕаны условияҕыттан даҕаны баҕам ханыар диэри билистим быһыылаах, звеньевой буолан аата ахсаана суох заданиены толору симтэ быһыылаах. Вася, хайа сахха дуу, чэ биһиэхэ оннук буолуох тустаах, Вера кэлэр. Вера, ой, Сашенька эн кэлбиккин, онтон биһиги буоллааны тоҕо хойутаата диибитэ. Саша, ол мин эһиги курдук үһүбүн дуо? Ыл да көтөн хаалар, мин эһигиннээҕэр арыычча боччумнаах киһи буоллаам дии, сайылыы тахсар ааттаах киһи туохпун да оҥостумакка тахсыам дуо? Вера, Саша, биһи бүгүн огоруокка үлэлээтибит, дьэ үчүгэй да үчүгэй. Саша, ким билэр, эн көрүҥүттэн үчүгэй көстүбэт. Вера, хайдах? Саша, сырайдыын-харахтыын таҥастыын-саптыын буор, кир-хаах, буорайбыт дьүһүннээххин дии, Вера. Ээ, ол диэн кыра дьыала, кылаабынайа мин букатын сылайбатым, салгыҥҥа сырыттым, Саша. Үлэлээбит ааттаах киһи хайдах сылайбат буолуой, оччоҕо таах буорга сыыска буккулла-буккулла көрө сылдьыбыт буоллааҥ дии, Вера. Саша, хайдаххыный ээ, хайдах туой төттөрүтүн саҥараан киһини хомотон кэбиһээри гынныҥ дии, Саша. Чэ, кэбис, Вера, хомойума, оонньоон этэбин. Бар, хата таҥаскын уларыт, суун-тараан, дьүһүҥҥүн Дьүһүҥҥүт мөлтөҕө бэрт, Вера. Үлэ киһитэ буоллаҕым дии. Вася, чэ, Саша, бэрт киһи, бу бөҕү хомуйан кэбис, Вера, Вася бараллар. Саша, чэ, бэрт киһи, хомуйан көрүүм даҕаны, бөҕүн оһоххо симэр. Маша кэлэр. Маша, хайа сигэриэм хомуйуохтаах аата күлэн бөҕөнү көтөхпүккүн дии, саатар уу биэриэх эбиккин, Саша. Уу даа, уугут ханнаный, уу ыллахпына эн кыыһырыаҥ суоҕа да, Маша. Суох, суох, оттон өтүүгүн ханнаный? Саша баар-баар сибилигин барар. Маша, дьэ ити, били туох эрэ олоҕун курдук олохтоох дьон буолан бардыбыт. Билигин суунан-тараанан баран эбиэттии ыстаныахтара, онтон киинэҕэ, таансыга, мээчиккэ, дьэ аны түүн саамай кытаанахтык утуйа сытар бириэмэҕэр күлсэн-салсан сылгы курдук битигирээн, уугун уйгуурдан кэбиһиэхтэрэ. Эн сарсыардааҥҥа диэри кыайан утуйбакка эрэйдэнэ сатыаҥ, онно кинилэр кыһамматтар, оо, дьэ муҥнаах олох, муҥнаах дьукаахтар. Хаһан оттон туспа дьиэ биэрэн абарыыллар. Саша өтүүгүн тутан кэлэр. Саша, бу баар өтүүгүн бүүс-бүтүн, оннугар үчүгэй баайты ууран кэбиһэбин, сөп да? Дьэ аны билигин ууну ибиирэн куйаардыахпыт. Уу омурдан баран хасса суох ибиирэр Маша. Уу аны киһиэхэ ибиирэр дуу куотар Саша. Вот өстөөх армията куотта, буойун бу хонууга соҕотоҕун мин хааллым. Эмиэ уу омурдан баран киирэр аан диэки ибиирэр, ол бириэмэҕэ Петр Николаевич холуочук киирэр. Петр Николаевич, һуу, бу тугуй ээ? Сирэйин сотто Саша. Оо, киһи баар эбит дуу? Петр Николаевич, нохоо, киһини тоҕо уунан ибиирэҕин? Саша, эй, алҕас бырастыы гын. Дьиэ харбы сылдьарбар түбэстиҥ дии, Петр Николаевич. Бырастыы гын диэбит буола-буола үчүгэйдик кэһэтэн биэриим ээ, чуппууска, Саша. Чуппууска да, Петр Николаевич. Да, да, чоппууска. Манна ханна олорор Дьяконова диэн дьахтар, Саша. Дьяконова диэн да, билбэппин, Петр Николаевич. Хайда билбэккиний, чахчы манна олорор диэбиттэрэ, Саша. Мин саҥа кэлбит киһибин, арай тетя Маша диэн эмээхсин баар, суон соҕус. Петр Николаевич, киэр гын эмээхсиҥҥин, эдэр, кырасыабай дьахтар, Саша. Кырасыабайдар манна элбэх олороллор, арай нөнүөһэ буолуо дуо? Петр Николаевич, да-да, нөнүөһэ, Саша. Оччоҕо коридорга маҥнайгы аан. Петр Николаевич ааһан иһэн, эх, ты чуппууска имэрийэн кээһигим да сиик эрэ хаалыы барар. Саша, тугун кыһыыта эттэҕэ, иччэ итирик быһыылаах, нөнүөһэ. Кырдьык кыраһыабай олус ис киирбэх дьүһүннээх уоруйах дииллэр. Дьиэтигэр сэттэлии хонукка киһини хоннорор, киһи сырайын таһыйар звеньевой. Дьэ муода дойду буолан барда. Түмүгэр тиийэн мин аны чоппууска буолан хааллаҕым үһү. Хата бу кыһыылаах устука буолаарай? Дьиэтин эмиэ харбаан барар. Кырдьык чоппуускабын быһыылаах. Мааҥҥыттан-мааҥҥыттан бу дьиэбин харбаамаары гынным быһыылаах. Нөнүһэ сүүрэн тахсар нөнүһэ. Саша ити киһи миигин кырбаары гынар. Саша кэннигэр турар. Саша харыстыыр киһи быһыытынан нөнүһэ иннигэр турар. Саша тоҕо? Петр Николаевич кэлэр. Петр Николаевич Нөнүөһэҕэ «Мин эйигин оҕобун көрдөр диибин эбээт, Нөнүөһэ. Оҕолоох уруулаах киһи субу курдук дьаабылана сылдьар үһү дуо? Мин оҕобун тыыннааҕым тухары эйиэхэ эрэ көрдөрүөм суоҕа. Эн оҕом буолбатах». Петр Николаевич «Туох да? Эн оҕом буолбатах да? Оччоҕо ким оҕотой? Хайа көрсүҥ хайа көрсүн оҕото этэ тарт Сашаны баран тарыйан кээһээри гынар. Дьиэлээхтэр бу туох айдаанай туох буолла бу хайа киһиний? Бары кукунаа мунньусталлар Саша. Тоҕо эн киһини тыытаҕын? Петр Николаевич бу эн баҕас чуппууска киэр бар диэн баран Дайдаан эрдэҕинэ Саша көрө охсуунун түөскэ биэрэр. Петр Николаевич тиэрэ баран түһэр. Вася ыстанан тахсан Петр Николаевич үрдүгэр турар. Вася «Саамай сөп, көнөтүк охсуу. Нокдаун» чаһынан көрө-көрө. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, глубокий нокдаун, Маша. Өлбүт буолбат дуо, Вася? Бэйэ, мэһэйдээмэҥ, тоҕо өлөр? Бокс дии. Алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Нокаут, молодец, Саша. Биир охсуунан нокаут биэрдиҥ. Табаарыстар, бу бокса куоталаһыытыгар Саша кыайыылаах таҕыста. Петр Николаевич хамсыыр Маша тыыннаах хамсыыр Вася ну-ка гражданин тур манна эн дьиэҥ буолбатах илиититтэн тардан туруорар Петр Николаевич ол бу диэки көрөр бу тугуй ээ Вася бокс кыаттардыҥ уонна кэлбит сиргинэн бара тур туора ыалга киирэн хулиганнаабат буол баһыыба диэ дружинниктарга туттарбатахпытыгар Петр Николаевич бэйэ хайда хайда тоҕо миигин кырбаатылар мин син биир иэстэһиэм Вася иэстэһиэҥ суоҕа ким да кырбаабата манна коллектив чэ быраһаай дьөгдьөрүтэн таһаардьа таһаарар. Аны бу диэки эргиллэн да көрүмэ. Люба, Саша, дьэ сүрдээх уол эбиккин, Нөнүөһэ. Улахан баһыыба Саша. Эн суоҕун буоллар ити киһи миигин охсуо эбит. Родион Иванович, былыр таҥара үөрэҕэ Давыд Голиафы кыайбытын курдук бэйэ кыратын көрүмэҥ. Маша, эн баҕас эмиэ таҥаралаах баҕастаах Нөнүөһэҕэ. Бу эн кэлиэххиттэн ыла бу дьиэҕэ туой айдаан куйдаан тахсар буолла уонна нөнүһэ туох да сирэйин саба туттарар Родион Иванович улаханнык кыыһыра Маша бар дьиэҕэр киирэ тарт аны эн айдааны таһаараҕын дуо мин эйигин үчүгэй аҕайдык боксалаан биэриэм эбээт бокс туоһатын биллим Вася тетя Маша эн нөнүөһэни атаҕастаама эрэ Маша туой бары нөнүөһэни эрэ көмүскээн барар Родион Иванович баалыста эн ити Маша тылыгар кыһаныма быһыыта түөһэйээри гыммыт Люба үөҕэр буолбат дуо Вера Биһиги нөнүөһэбитин мэлдьи көмүскүү туруохпут, уоскуй нөнүөһэ. Биһиги син биир эйигин итэҕэйэбит нөнүөһэ. Оҕолоор уоскуйдум, мин үлэбинэн, быһыыбынан-таһаабынан ырааспын кимиэхэ да буоллар билиннэриэм. Быыс Төрдүс оонньуу, оонньуур сирдэрэ. Сыана уҥа өттүгэр улахан түннүк тааһынан сабыллыбыт теплица биир эркини чорбойон турара көстөр. Эркинигэр ааннаах, сыана хаҥас өттүгэр хойуу лоҥкур мастардаах үрдүк штакетник күрүөлээх паарка кытыыта көстөр ааннаах. Сыана кэтэх өттүгэр элбэх парниктар көстөллөр, бары күөх оҕуруот аһын сэбирдэҕинэн бүрүллүбүттэр, парниктар кэтэхтэринэн мыраан көҕөрүн олорор теплица уонна парк икки ардынан теплица кэтэҕинэн барар суоллаах, суол кытыытыгар бэрэбинэлэр уонна табаар дьааһыктара сыталлар. Сай ортото. Күнүс парк иһиттэн Люба уонна Вася кэпсэтэ-кэпсэтэ тахсан кэлэллэр биир бэрэбинэ үрдүгэр олороллор. Люба, бэҕэһээ булланы куораттан тахсан көрдөрбүт концердэргэр эмиэ суоххун. Вася, ити хайдаҕай ээ, Люба? Мин бөөлүүнү быһа хортуоппуйга сылдьыбытым, онно органическай уоҕурдууну куппуппут, Люба. Бэҕэһээ кэнсиэр кэнниттэн эйигин күүтэ сатаан баран дьиэбэр баран хаалтым. Эн тылгар хаһан да турбаккын, Вася. Итэҕэй, солом суох. Бүгүн буолланы куоракка хас да массыына оҕуруот аһын, помидору, оҕурсуну ыытыахтаахпын. Миигинэ суох хайдах да салаамматтар, Люба. Вася хайдах эрэ куһаҕан баҕайы. Кэлтэччи мин эйигин кэтэһэр эккирэтэр курдукпун. Сиэр быһыытынан эн миигин кэтэһэр, миигин эккирэтэр буолуох тустаах этиҥ, Вася күлэр. Оттон мин эйигин кэтэспэт, эккирэппэт үһүбүн дуо? Эн да бааргын киһи өйдөөбөт киһитэҕин. Нарыт соло булан хаһан эмэ эн аттыгар олоруохпун сылдьыахпын баҕардахпына тоҕо эн миигиттэн арахпаккын, киһи саатыах диэҥҥин холдьоҕон ыытаҕын, Люба. Холдьоҕуом суоҕа дуо, туох да саҥата-иҥэтэ суох уда улар маска хороллон олорон курдук буолаҕын дии. Эн кавалер быһыытынан миигин саататыах тустааххын, туох эмэ көрүдьүөһү кэпсиэхтээххин, Вася. Онно эн күлэн саһагыр олоруохтааххын, Люба. Хайыай, оччоҕо дьон көрөрүгэр сүөргүтэ суох буолуо этэ, Вася. Оттон эн мин санаам туһунан этээр гыннахпына букатын сэҥээрбэккин дии, Люба. Ол эн санааҕын истэн-истэн хал буолан хааллым, Вася. Бэйэҥ санааҕын кистиигин. Люба соторута эбэт эйигин көрө түстүм да, оо, аналлаан бу баар эбит диэн баран моонньугар кууһа түһүөм этэ дуо, Вася. Инньэ да гыннаххына Боруоктаһарым биллибэт, Люба. Ээ, киитэрэйгин ээ, бэйэ тохтуу түс, эн чахчы миигин таптыыргын сөбүлүүгүн үөрэтэ түһүүм. Хайдах эйигин көрөөт, туоххун ханныккын билэ иликпинэ тылбын биэриэмий. Баҕар төрүт да албын киһи сылдьарыҥ буолуо, холобур чугас. Аанньа билбэккэ сылдьан ити нөҥүөһэ эргэ тахсан охсон олоҕун алдьатта буолбат дуо, баҕар эн эмиэ оннук киһи буолуоҥ. Вася, оок-сиэ, мин эйигиттэн хайдах итэҕэтиэх эйигин хайдах итэҕэтиэх муҥум буолла, теплицаттан нөнүөһэ тахсар. Эн миигин хаһан да таптыаҥ суоҕа итэҕэйбэт буоллаххына, нөнүөһэ. Көрүҥ эрэ, эчи үчүгэйиин, кинилэр хата баарылаһан олорбуттар дии, табаарыс агроном, чэ, давай помидору оҕурсуну тиэттэрэн туттара оҕус, Люба эн ханна сүтэн хааллыҥ? Ылыҥ, хопполоох помидордары түргэнник таһыҥ, бу аанынан аннараа аанынан таһан эрэллэр. Вася, порядок сибилигин туран паникка киирэн эрдэҕинэ нөнүөһэ барыта бастыҥ суот помидордар киирэн тут оҕолор таһыахтара Люба итиннэ бэрт дии итиитэ бэрт диир нөнүөһэ нөнүөһэ ничего мин кыһыны сатаан оҥорбоппун киирэн ити Вася көрбүт помидордарын таһан иһиҥ Люба нөнүөһэ теплицаҕа киирэллэр тохтуу түһэн баран дьааһыктаах помидордары Саша Вера Люба нөнүөһэ таһаллар теплица кэннин диэки илдьэллэр нөнүөһэ кэннин хайыһан баран Ээ, куруусчуттар үчүгэйдик аккуратнайдык ууруҥ, Вася ити кэнники массыынаҕа аҥардас оҕурсуну уурдар. Теплица кэннигэр массыына тыаһа, дьон саҥата ырыа помидору, оҕурсууну таһар бириэмэҕэ иһиллэр. Вася тохтуу түһэн баран Вася теплица кэнниттэн кэлэр. Нөнүөһэ помидор бүттэ, аны оҕурсута тастыннар. Нөнүөһэ помидор бүппэт, баран аны ол аһаҕас парниктар аттыларыттан 40 дьааһыгы ыллыннар. Оҕолоор кыратык сынньаныҥ уонна кууллаах Оҕурсуну таһыҥ, Вера, Люба, Саша нөнүөһэ Вася сиргэ сытар бэрэбинэҕэ олорон сынньаналлар. Вера: Сотору теплицаҕа гаас кэлиэ, водопровод олохтонуо, араас суортаах наадалаах химикалий баар буолуо, үүнээйи не искусственнай аһылыгынан аһатыахпыт. Ол барыта сарсыҥҥы. Оо, оччоҕо төһө эрэ бэрт буолар, Саша. Киһи хараҕа оччоҕо да туолуо суоҕа, аҕыйах сыллааҕыта ханнык эрэ саха уолаттара, кыргыттара маннык үлүгэр оҕуруот аһын сатаан үүннэриэхтэрэ диэбиттэрэ буолуо дуо? Ону билигин астыммат курдукпут, саҥаттан саҥа элбэхтэн элбэх наада буолан иһэр. Вася, уопсайынан сайдыы, нөнүөһэ. Мин санаабар биһиги звено быйыл оҕуруот аһын ылыыга былааммытын толорор инибит, Люба. Пахай, былааҥҥа эрэ сытыах сытыахпыт дуо? Икки төгүл толоруохпут, маяктар буолуохпут, коммунистическай бригада чилиэннэрэ буолуохпут. Вот, хайдах дьоммутуй, Вера? Дьэ, барда эбээт биһиги Любабыт, Люба. Оттон сымыйа дуо, Родион Иванович эһиги былааҥҥытын 200 толоруоххут диэбитэ, нөнүөһэ. Чэ, оҕолор, оҕурсубутун таһыаҕыҥ, куорат рабочайдан олохтоохторун чэпчэки сибиэһэй өлгөм оҕуруо таһынан биһи звенобут хааччыйыахтаах аан маҥнай. Вася оҕурсу эмиэ первай суорт учуоккун үчүгэйдик ыыт. Бары теплицаҕа киирэллэр уонна кууллаах оҕурсуну теплицаҕа кэннин диэки таһаллар Вася. Өр гыныа дьон буолуо дуо, нөнүөһэ. Дьэ, массыыналаргын илдьэ хонтуораҕа баран наколотнойгун оҥоттор, совхоз бэрт сотору киллэрэн туттардан аны үс хонон баран хомуйуохпут, урожай үчүгэй. Вася барар, Люба, Вера, Саша кэлэллэр. Чэ, олар, 12 буолла, лоп курдук манна икки чааска баар буоллун, итиитэ бэрт. Уу кутуохпут, Саша эн хаал теплица түннүктэн барытын аһаталаан кээс. Нөнүөһэ теплицаҕа барар, Вася теплица кэннигэр барар, кэннигэр Вера уонна Люба паркаҕа киирэн иһэн Люба, Вера, ити Вася агроном хайдах уол буолуой? Вера, бэрт уол дии, ис киирбэх, сүрдээх үлэһит, коллективы таптыыр, саамай аныгы киһи. Люба, чэ ити барыта сөп, оттон характера суобаһа. Чэ уонна уонна кинини киһи итэҕэйиэн сөптөөх киһитэ буолуо дуо, Вера? Ол тугун итэҕэйиэн сөптөөҕүн ыйытаҕын үөннээхтик харчы дуо? Люба, харчытаар күндү эмиэ сээкэй үчүгэй баар буолар ээ. Вера, өйдөөтүм быһыылаах, сүрэҕэ дуо? Ой, Верочка, эн күлэҕин дуу? Вера, суох, киһи сүрэҕэ күлэ сыыһа. Олус соторута бэрт буолбат дуо, Люба? Ол сүрэх тапталыгар эмиэ бириэмэ наада буолар дуо? Вера, дьэ билбэтим. Мин хаһан да таптал диэни билэ илик киһибин. Сорохтор уот сиэбитин курдук таптаһа түһэллэр да көрүөх бэтэрээ өттүнэн арахсыбыттара баар буолар, Люба. Оттон ити барыта Вася дии, ыксат да ыксат буолар. Туох мөкү уолуй? Вера күлэр. Оччоҕо ол куһаҕан буоллан таптаама эбээт, көҥүлүҥ бэйэҕэр буоллаа дии, Люба. Этэргэ түргэн, таптаама диир. Вера, оо, эмээхсин таптаан бүтэн баран кэпсии сылдьарбиккин буолбат доо, Люба. Оо, Вера, эн хайдаххыный ээ? Бэй оттон ол уолу бараллар тохтуу түһэн баран нөнүөһэ кэлэн сылайбыт киһи быһыытынан суол аттатыгар сытар бэрэбинэҕэ олорор. Нөнүөһэ олорбохтоон баран Биир суол үлэбит бүттэҕэ, бүттэҕэ буолан, үлэ хаһан да бүппэт. Иэгэйэр икки атахтаах баарын тухары үлэ баар буолуо. Биһи олохпутугар үлэ, дьол, тохтобул. Оҕом Мишам үчүгэй, тулалаан олорор дьоннорум звеном чилиэннэрэ куһаҕаннара суох. Арай миигин тетя Маша абааһы көрөр. Тоҕо кини миигин абааһы көрөрө буолла? Мин киниэхэ туох куһаҕан оҥорбутум баарай? Мин тула араас хобу тарҕатар быһыылаах, уоруйахха тиийэ хомпуустуур. Оттон Бэрт кыра да суол толору дьоллонуох киһини хараҥардар буоллаҕа, ол иһин этэллэр эбит ээ, биир ньуоска дьүөкэт, биир буочука мүөтү буорту гынар диэн. Саша кэлэр. Хайа, Саша, түннүктэри аһаталаатыҥ дуо, Саша? Барытын астым, нөҥүөһэ. Кэл олор, сылайдаан бул, Саша. Тоҕо сылайа сылайдамый сылайбатым, олорор. Нөнүөһэ. Дьэ, Саша, төһө бэрт агроном буолсуккунуй? Оҕуруот үлэтин таптаатыҥ дуо, Саша? Оҕуруот үлэтэ сүрдээх үчүгэй, хайдах агроном буолсукпун эн звеньевой билэҕин. Нөнүөһэ. Главное таптаа эрэ, ону барыта оҥоһуллан иһиэ. Саша, эн уопсай дьиэҕэ бэрээдэги олохтообутуҥ олус үчүгэй. Бэл тетя Маша туттунар буолбут, Саша. Ол диэн кыра суол буоллаа дии, Нөҥнүөһэ. Кыраттан улахан тахсар, Саша. Мин ыйытардаахпын эйигиттэн, Нөнүөһэ тугу? Саша, көрдөһөбүн эн өһүргэнимэ, Нөнүөһэ. Оттон ону киһи өһүргэнэ гына ыйытыма ээ, Саша. Эн хайда эрэ эн ити атын кыргыттартан холобура Вераттан Любаттан уратылааххын, Нөнүөһэ. Туох уратылаах буолуохпунуй, Саша. Кинилэр бэйэлэрин тустарынан үчүгэйдик аһаҕастык этэллэр, оттон эн буоллаҕына үлэҕэ олус дэлэгэйгин, аһаҕаскын. Хайда эрэ истиҥ доҕор курдук туттаҕын. Оттон сырай бэйэҥ туһуҥ буоллун да хайда эрэ олус дьиппиэрэҕин, Нөнүөһэ. Итинэн тугу этээри гынаҕын? Саша, чэ-чэ, бэйэ хайда этиэххэ сөбүй? Эн бэйэҥ тускунан тугу эрэ кистэммит, тугу эрэ саһыарбыт, бэркэ сэрэнэр курдук туттаҕын. Холобура, мин маҥнай кэлбит күммэр эн тускунан түбэлтэҕэ түбэспэтэҕим буола тугу да билиэ суох эбиппин, Нөнүөһэ. Ол мин туспунан билэн эн тугу туһаныаххыный? Саша, мин туһанар туһунан санаммаппын даҕаны. Ээ чэ, дугдуруй да сутурҕаа. Нөнүөһэ миигин, мин дууһабын, мин санаабын, сүрэхпин ханнык эрэ биллибэт күүс эн диэки тардар. Эн миэхэ бэрт чугастык турар курдуккун. Ону ити дьиппиэнник туттарыҥ, тэйитэр курдук. Ол иһин мин этэбин, Нөнүөһэ. Саша ити аата тугуй ээ? Мин өйдүөхпүн олус толлобун ээ. Эн таптал туһунан этээри гынаҕын дуо? Саша билбэтим, арай билэбин эн миэхэ саамай-саамай чугас истиҥ киһи курдук көстөҕүн. Мин эн тускар туох да буолар буоларбын билбэппин, Нөнүөһэ. Саша, кыра доҕорум оҕото, эн сүрэҕин ыраас, санааҥ дьэҥкир. Мин билэбин, эн сибилигин мин туспар өлүөҥ даҕаны этэ. Оттон мин буолан эйиэхэ холоотоххо олус кыһалҕат кыһал олох кыһалҕатын, таптал албынын, киһи арыт үйэтэ суоҕун, санаарҕабыл, сорун-муҥун барытын билбит киһибин. Биирдэ баран эттэххэ, эйиэхэ холоотоххо мин кирдээх, хахтаах киһибин. Эн таптал санааҥ, баҕар дьон миигин атаҕастаабыттарын көрөн аһыныттан буолуо. Онон эн олоххун мин алдьатыахпын баҕарбаппын, Саша. Тоҕо бэйэҕин олус түһэрин аһатыыгын? Кэл эн миэхэ хайдах бааргынан дьолбутун иккиэн холбоон булуохпут. Нөнүөһэ. Окси, Саша, эн мин ыарыыбын таарыйдыҥ, тохтуу түс. Сирэйин санаарҕаабыт киһи быһыытынан аллараа диэки туттар тохтобул. Саша, кырдьык мин аҥардас эдэр дьахтарбын, баҕар, эр дьон көрүүтүгэр тас өттүм үчүгэй буолуо. Ол мин буруйум дуо, айылҕа биэрбитэ. Ол дьон мин дууһабын, мин сүрэхпин тоҕо өҥөйөн көрбөттөр, ол аата бэйэлэригэр тэҥнээбэттэр, туох эрэ мал курдук көрөллөр. Мин киһибин эбээт, киһибин, мин советскай киһибин. Ону ити урукку эрим, ити Сатыырап курдук дьоннор мал курдук көрөллөр. Мин мал буолбатахпын, мин эмиэ саныыр санаалаахпын, мин эмиэ таптыыр сүрэхтээх үчүгэйгэ, кырасыабайга, кэрэҕэ дьулуһар баҕалаах киһибин эбээт. Суох, мин бэйэм ыраас суобаспын, үтүө санаабын көмүскэниэм. Олох үөрэппитэ даҕаны, кэһэппитэ даҕаны. Саша ити уруккуту, уруккубун санааммын этэбин. Эйиэхэ буоллаҕына ити миэхэ үчүгэй, ичигэс, эрэнэр санааҕын биллэрбиккэр улахан баһыыба. Эн биһикки улахан доҕордуу дьон буолуохпут. Мин атын таптыыр киһилээхпин, Саша ыстанан турар. Сымыйа! Арай мин бил кэлиэм аҕай иннигэр эйиэхэ сэттэ хоммут киһи дуо нөҥүөһэ ыстанан турар туох диэтиҥ ээ билэҕин туо тугу эппиккин оо араас да тылы мин туспунан тарҕатар эбиттэр бил ол миэхэ сэттэ хоммут киһи мин төрөөбүт быраатым ону сыллаан уураан Алдаҥҥа үлэлиир сиригэр атаарбытым суох Саша мин оннук сэлээччэх буолбатахпын мин ырааспын мин оҕолоохпун оҕом да иннигэр кини үчүгэй киһи буоларын иннигэр мин чиэһинэйдик олоруохтаахпын итэҕэй Саша мин оҕобун чүмэчи курдук көнө ыраас гына иитиэм Саша бырастыы гын нөнүөһэ итэҕэйэбин эрэнэбин эн үчүгэйгэр нөнүөһэ аҕал илиигин үчүгэй табаарыскын Саша баһыыба нөнүөһэ ити нөнүөһэ ити тылгар бэйи мин биир сиргэ барыым сибилигин кэлиэм барар Нөнүөһэ Саша үчүгэй уол, эрэйдээх хомойдо быһыылаах. Хайыамый хомойдун, эрдэттэн хомойуу кыһалҕатын билэ турдун. Уонна үчүгэйдик үөрэҕин бүтэрдин. Маша кэлэр, Маша. Нөнүөһэ, бүгүн көрсө илик этибит дуу, дорообо. Нөнүөһэ, дьиктиргээбитий, дорообо, тетя Маша. Маша, дьэ эн звенон сопхуос үрдүнэн үрдүк үүнүүнү ылан аатыран эрэр үһү дуу? Э, Маша, билбэти, Нөнүөһэ билбэтим, оттон күүспүт кыайарынан үлэлиибит. Маша, нөнүөһэ мин эйиэхэ наадалаах этим эһэ. Ити мастарга олоро түһүөх эрэ, нөнүөһэ. Чэ, олорон да көрүөх, олороллор. Ол миэхэ туохха наадыйдыҥ, Маша? Оо, дьэ эрэй буолар эбит, нөнүөһэ. Ол туох эрэйэй? Эн туохха эмэ наадыйаҕын дуу, тугуй? Оҕурсуга, помидорга наадыйар буоллаххына онно, хонтуораҕа бэйэлэрин үлэһиттэригэр Атыылыыллара буолуо, мантан быһа биһиги кимиэхэ да биэрбэппит, Маша. Суох, суох, онно эрэ наадыйбаппын. Сэгэриэм букатын да атын дьыала, нөнүөһэ. Ол туох дьыала? Маша тохтуу түһэн баран, били-били, мин покрывалы сүтэрдим диэбитим дии онтукам көстөн кэллэ, нөнүөһэ. Хантан? Маша. Били сууйуллубут таҥастар кытта булкуһан комод түгэҕэр түһэн хаалбыт. Хомуйарбар хайдах көрбөтөх муҥум буолла, бука оҕолор киллэрэн баран эппэтэхтэрэ буолуо нөнүөһэ. Көстүбүт буоллаҕына үчүгэй, Маша. Уонна били үүт сүттэ диэбитим эмиэ сыыһа буолан таҕыста нөнүөһэ. Хайдах? Маша. Били мин оҕолорум баҕайылар табаарыстара уол үүт атыылаһан иһэн үүтүн тоҕо түһэн кээспит. Ону аны дьонноро кырбыахтара диэн ол мин үүппүн биэрэн ыытан баран эппэккэ сылдьыбыт буоллахтара үһү. Нөнүөһэ. Хата маладьыас оҕолор эбит дии, табаарыстарын быыһаабыттар, Маша. Оттон ону этиэ этилэр буоллаҕа дии. Инньэ гынан бу маамаларын саакка ыыта сылдьаллар. Дьэ, онон мин эйигин уорбалыы сылдьыбыт буруйдаахпын. Ону кырдьаҕас киһини санааҕар тута сылдьыбаккар көрдөһүөм этэ. Нөнүөһэ. Ээ, эмиэ тоҕо тута сырыттахпыный? Хата, көстүбүттэр үчүгэй. Тетя Маша, араас кэпсэтиибитин ситэри кэпсэтэн кэбиһиэххэ. Эн Саша уолга кэпсээбитиҥ дуо, миэхэ эн билбэт киһиҥ сэттэ хонно диэн. Маша кэпсээн буоллаҕа дии нөҥүөһэ. Ол хоммут киһи мин быраатым ээ, Алдаҥҥа драгаҕа үлэлиир, мин хайдах олорорбун көрөн барбыта. Маша, оо, үлүгэр эбит доҕор. Нөҥнүөһэ. Биһиги ийэбит суох, кырабытыгар өлбүтэ, аҕабыт быйыл өллө, кырдьаҕас пенсионер учуутал этэ, Маша. Нөнүөһэ, эн биһиги, эн биһиэхэ киирэн чэйдиир буол. Дьиэ чэйэ остолобуой кэриҥнээҕэр ордук буолуо. Люба, Вера, Вася, Родион Иванович кэлэллэр. Люба, нөнүө эһээ, дьэ бу Родион Иванович биһиэхэ улахан үөрүүнү аҕалла. Табаарыс звеньевой истэргэр көрдөһөбүт. Родион Иванович, Надежда Михайловна Хаҥалас таас чоҕун рабочайдарыттан, инженернэй-техническэй үлэһиттэриттэн уонна сулууспалаахтарыттан махтал сурук баар. Көҥүллээ ааҕарга. Саша кэлэр. Нөнүөһэ баһаалыстаах Родион Иванович ааҕар. Сопхуос огороднай бригадатын маҥнайгы комсомольскай звенотун звеньевойугар табаарыс Дьяконова Надежда Михайловнаҕа биһиги Хаҥалас таас чоҕу хостуур рабочайдарын инженернэй-техническэй үлэһиттэрин уонна сулууспалаахтарын ааттарыттан манныгы биллэрэбит. Эһиги шефтэһии быһыытынан маҥнайгы уочарат бэйэҕит үүннэрбит оҕуруоккут аһын оҕурсуну уонна помидору ыыппыкытын. Улахан үөрүүнэн туттубут бу эһиги бэлэххит эрдэ кэлиитэ уонна сыаната чэпчэкитэ көрдөрөр партия киин комитетын пленума тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарыытын интенсивнайдык сайыннарыыны үчүгэйдик олоххо киллэрэн өлгөм үүнүүнү ылбыккытын. Бэлэххит иһин улахан баһыыба инники өттүгэр биһиги эһиги наадыйар материалгытынан даҕаны киһи, техника да күүһүнэн көмөлөһүөхпүт диэн бигэ тылбытын этэбит. Баҕарабыт эһиги бэйэҕит сопхуоскутугар бастыҥ, маяктар буолуҥ, коммунистическайдыы үлэлээҥ. Шахтком, комсомол комитета. Дьэ онон Надежда Михайловна биһиги рабочайкоммут рабочкоммут аатыттан миигиттэн эҕэрдэтэ тут уонна партком рабочком эһиги звеноҕутун коммунистическай үлэ звенотунан ааттыырга этии киллэрдилэр. Люба, вот мин эппэтэҕим дуо үлэ чиэс, үлэ үөрүү, үлэ дьол. Родион Иванович, оҕолоор уонна биһиэхэ миигиттэн уонна бииргэ олорор үөлээннээхпиттэн тетя Машаттан көрдөһүү баар. Тетя Маша билигин үлэлээбэккэ дьиэ хаһаайката аатыран олорор. Кини сааһа биэ уончата. Кырдьан комсомолга киирэр сааһын кыратык куоттарбыт. Эһиги звеноҕутугар киирэн эһигини кытта үлэлиэн баҕарар. Бииринэн үлэлээн туһалыыр, иккиһинэн солото суох буоллаҕына мэнээк тылынан оонньуо суох этэ. Маша. Тоҕо үлэлиэм суоҕай оҕолорбун кытта, Саша. Тетя Машаны биһи Общежитиебытыгар коменданынан талыаҕыҥ уонна звеноҕа киллэриэҕиҥ. Бары сөп-сөп ырыа-тойук бараллар Люба Васяны илиититтэн илиитинэн ыҥырар, кинилэр хаалаллар. Люба, Вася билэҕин дуо, Вера, Надежда и Любовь. Эмискэ Васяны моонньуттан кууһан баран уураан ылар уонна сүүрэн хаалар. Вася дөйөн соһуйан туран хаалар. Эрэл, итэҕэл уонна таптал. Быыс.